Siua, ke fai ʻetau lotu. Mālō. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻafio ʻi hēvani, ke hanga ʻe he fofonga mai ko kimautolu eni ko ho ngaahi foha. Mau ʻamanaki ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni ʻi he ʻea. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai kiate koe koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki ʻoku ke foaki mai ʻo lave monū ai homau ngaahi fāmili, ʻi he ngaahi tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni, pea ʻoku mau fakafetaʻi ai. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki ʻoku ke fakakoloa ʻaki homau motu tupuʻanga. ʻA e ngaahi tāpuaki ʻoku ke tāpuakiʻi ʻaki e fale homau tuʻi, pehē ki he kau taki lotu, kau minisitā fakapuleʻanga, ʻEiki Palēmia, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku poupou ki hono tataki homau puleʻanga ʻi he fonua ʻoku mau ʻofa ai. ʻOku mau fakamālō atu ai kiate koe. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e motu naʻe tuku atu ki he ʻAfiona ke fai ʻa hono maluʻi mo hono tataki mei langi na. Pea ʻoku mau tui ko e ʻuhinga ia ʻoku kei hao ai homau motu ʻofaʻanga mei he mahaki fakaʻauha ʻoku tō lave ai e konga lahi taha ʻo e māmani ko eni. Ka ʻoku kei hao pē homau motu koeʻuhi pē ko hoʻo tokangaʻi, koeʻuhi ko e tuku fonua ʻa e ʻuluaki fā naʻe fai, pea ʻoku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. ʻOku mau kole atu ʻi he efiafi ni, tāpuakiʻi siʻi kāinga Tonga kotoa pē ʻoku nau ʻi Tonga, pea pehē ki ha feituʻu pē ʻi he ʻunivēsi ko eni ʻoku nau meʻa mai mei ai ki he polokalama ʻo e efiafi ko eni. Tāpuakiʻi foki kimautolu ke mau fakahoko ha ngaahi polokalama fakaʻofoʻofa, koeʻuhi pē ko e tokoni ki he langa fonua ʻoku fai ki he fonua ʻo Tupou ʻi he ʻaho ni. ʻOku mau kole atu ke hifo ho Laumālie ʻo fakahinohinoʻi kimautolu ke mau lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa totonu pē naʻa mau teuteu ke mau fakahoko he efiafi ni ʻo fakatatau ki ho finangalo. ʻOku mau kole fakamolemole atu kiate koe koeʻuhi ko ha ngaahi tōnounou ʻoku hā meiate kimautolu ʻi he ngaahi ʻaho ʻemau moʻui, ke fakamolemoleʻi kimautolu. Tuku mai ha ngaahi tāpuaki ke mau fiefia ai ko hoʻo fānau ʻi he moʻui ko eni. ʻOku mau kole kātoa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi tāpuaki makehe ʻoku ke finangalo ke foaki mai ke monūʻia ai ho kakai Tonga ʻi ha feituʻu pē ʻi māmani, ʻoku mau fakapae ai. Pea ʻoku mau fai eni ʻi he loto māʻulalo mai ni he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tulou. Tulou pea mo e ʻaoniu ʻo e ʻunivēsi. ʻA e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ne maʻimoaʻi e sōtiaka ʻo fokotuʻutuʻu hono ngaahi tuʻunga maama. ʻIa ne fakakalauniʻaki ʻa ʻene fakatupu kitaua faʻahinga tangata. Tapu pea mo e taloni ʻo Tonga, Hau ʻo e fonua, ʻOlovaha ʻo e Ono ʻi Kuonga, tama ko Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tama e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. ʻE fehuhu mai e fonua ʻi hota kuonga. Tapu mo e Pilinisi Kalauni, tama e Houʻeiki Nōpele e fonua. Tapu mo e ʻEiki Palēmia, tama e Houʻeiki Minisitā. Tapu atu mo e Sea e Fale Alea, tama e Houʻeiki Fakafofonga. Tāpuaki e kau palesiteni ʻo e ngaahi fungavaka ʻoku nau hiki e ama takiloa ʻo nau tuʻuhekina ʻa e lelei ʻa e ʻOtua maʻa e fonua ko Tonga. Lave atu he fakatapu e siʻi kau faifekau. Tāpuaki he haʻa tauhi fonua. Tauhi e molumalu mo e mamalu e toputapu e fakaʻeiʻeiki e nofo ʻa e fonua ko Tonga. Lave atu e siʻi haʻa matāpule. Tāpuaki he kau pule fakavahe, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo. ʻE ʻaofaki e tala fakatapu. Telia e ngaahi tamai kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē. Pea mo e Tonga kotoa pē ʻoku mou fanongoa ʻa e polokalama ʻa e network ʻa e ʻIkale Vaka ʻi he ʻUnivēsi. Ko hono taukaveʻi ke ʻi ai ha puleʻanga feʻunga mo Tonga, ko ha puleʻanga tuʻi, konisitūtone faka-Kalaisi. ʻOku mou fanongoa ʻa e polokalama ni, ka ʻoku ou ʻuluaki tuku ha fakamālō kia Sylvester Tonga, pea mo e polokalama ʻo ʻene letiō mei Nuʻusila. Fakamālō lahi he fakafaingamālie ʻa e meʻangāue ko eni ke fanongo ai ʻa e leʻo ʻo e kau tangata ʻoku nau pole ke nau kau atu ʻi hono aleaʻi ʻa Tonga ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e Tonga ʻo e ʻapongipongi ʻi he loto Fale Alea ʻo Tonga. Hangē ko ia ʻoku mou angamaheni ki ai, ko e network ʻa e ʻIkale Vaka ʻi he ʻUnivēsi, ʻoku ʻi ai ʻa e matelitalo mahuʻinga, ko e kanititeiti ki he vahe Tongatapu 7. ʻOku ʻi ai ʻa Siua Taufa, ko e kanititeiti ia ki Haʻapai 13. ʻI he pō ni Vavaʻu Lahi, ʻoku mau kau pea mo homou fānau tama ʻi he ʻaho ni, ʻo Haʻunga Fīnau Kioa, ke fakafofongaʻi ʻa Vavaʻu 16. Pea ko e lave ʻoku mou taukei ʻi he leʻo ʻo Tēvita Ngaloafe Toafa. ʻI he lava pē ʻo ʻeku talaʻofa ki heʻetau polokalama mo ʻetau network ʻi he pō ni, ʻoku ou kole kia Tēvita Ngaloafe Toafa ke ne kamata hono ʻalofi hotau vaka ka tau folau he pō ni. Mālō Tēvita. ʻOku ou fakamālō atu. Mau malanga e faingamālie te lau monū ai ke te fakaola e fatongia kuo tuku kiate au he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo aofaki atu he ngaluʻea pea ʻi he letiō ko eni. Ke u hūfanga atu ai kae fai e vahevahe ʻo e efiafi ko eni. Ko e kau he ngaahi langi fulufulumotuku faingataʻa ʻo e moʻui fakasōsiale, ko e faʻahinga pōpōʻuli ʻufikaua ʻo e fakaʻuhinga fakafoʻitangata ʻa hoto kita, mo ʻene fenāpasi mo e hohoa mālie, mo e nofo fakafonua, fakakolo, pea naʻa mo e fakakolonia. Pea ko e taimi lahi ʻoku hoko leva ai, hangē ʻoku ʻi ai ha tūkunga tāmaki e fonongaʻanga, pe ko ha faʻahinga mamahi mo ha faʻahinga felāngaaki ʻo e anga ʻo e ongoʻi fakaetangata, Pea ne hanga leva ʻo veituʻua ʻa e fai fakamaau ʻoku lelei taha, ko hono ʻuhinga ke ʻoua naʻa ʻi ai ha ulungia ʻo tatau pē homo tafaʻaki lōua, kae ikuna pē. Ka neongo ia, ʻoku ou tui ko e pulonga talanoa paleva taha ʻo e faʻahinga ʻo e tangata talu mei he kamataʻanga, ko ʻenau fekumi mo kumia hono tokangaekina ʻo honau ʻuhinga, pea ʻikai ke ngata ai mo honau mahuʻinga. ʻA ia ʻoku maʻu lea fakapālangi ai ko e their existence. Pea ʻoku faʻa makatuʻunga ʻa hono fakatonuleaʻi mo hono fakaʻuhingaʻi honau ʻuhinga pea mo honau mahuʻinga, ʻo lahilahi ange pē ʻi he ngaahi fakakaukau mo e ngaahi fakaʻutoʻuta ʻoku pehē pē ʻoku ʻikai ke lelei. Ko hono ʻuhinga ko e taimi lahi, ko e ngaahi fakafuofua mo e ngaahi fakakaukau ko eni ʻo fekauʻaki mo hotau ʻuhinga mo hotau taumuʻa, ko ʻene lelei pē ʻo kapau ʻoku haʻu ʻo hiliuma mai ʻo fakataha, ko e meʻa ko ē ʻoku te fakaʻamu ko ē ki ai, pea mo e faʻahinga tali ko ē ʻoku te loto ko ē ke te fanongo ko ē ki ai. Kae kehe ko e konga ʻafungi poʻuli lōlō taha ʻo e faʻahinga tuʻunga moʻui ko eni, he ʻoku ʻikai ke tau faʻa lava ʻo aʻusia ʻa e faʻahinga matiketika ʻo e pule lūkufua mo e mafai māʻolunga taha ʻoku ne kukukuku ʻa e tuʻunga ʻo e ʻi ai mo e ʻikai ke ʻi ai. Pea hangē ai he taimi lahi kuo tahituʻa mo ʻauhia ʻa e ui ʻuhinga pea mo e mahuʻinga ʻo e tangata. Pea ko e meʻa ʻoku hoko ʻoku faʻa uesia leva ʻetau fakamahuʻinga meʻa. Pea lahi leva ai ʻetau ongoʻi kia kitautolu ʻo hangē ko ē ʻoku potupotutamaki ʻa e palanisi ko ē ʻo e moʻui ʻoku tau ʻi ai. ʻO tatau ai pē ʻi ha faʻahinga tafaʻaki. Ko e fāmili, ko e kolo, siasi, puleʻanga, ʻoku hoko pē ai e meʻa ko ia. Kae fai atu muʻa e kiʻi fepale ko eni. Pea ʻoku ou fakatauange pē ʻe ʻikai ke u hanga ʻo ueʻi ha loto ʻi he kiʻi fepale ko eni. Ka ko e fakakaukau ke ʻomi ʻaki ʻa ʻetau loto mo ʻetau mahino ki he faʻahinga kalafi ʻo e moʻui, ʻoku tonu ke tau sio ki ai mo e loto tauʻatāina mo hangamālie, pea he ʻikai ke fai ha fetuhuʻaki ai. He ʻoku puleʻi ia ʻe he faʻahinga pulinisipale, pe ko e faʻahinga tefitoʻi tui, pe ko e tefitoʻi moʻoni, ʻoku ʻikai ke ala ueʻia ia. Ko ʻene tuʻu ʻana, ʻoku ʻikai ke ala liliu, he naʻe maʻu ia mei Maʻananga. ʻIa, ko e meʻa foʻou ʻaupito pea hā ngali ʻikai ke fōtunga ai ha ʻatamai lelei. Ko e lele pongipongi atu ha kiʻi motuʻa pea mo ʻene kiʻi maama matangi, kuo ʻosi maʻefu ʻaho, ʻa e ʻaho ia ko ia, kuo ʻosi tutu ʻene kiʻi maama matangi, ʻo ne kaikaila he māketi. Pea ko ʻene ui eni ʻe pehē, "I'm looking for God. I'm looking for God." Ko ʻeku kumi ʻOtua. Ko ʻeku kumi ʻOtua. I'm looking for God. Naʻe hanga mai ʻa e matanga ʻo e māketi mo kinautolu naʻe nofo takai ʻo fai hano sio ʻa e tangataʻeiki ko eni, pe ko e tokotaha ko eni. ʻo fai hono fehuʻia pe ko e hā nai e meʻa ʻoku hoko ki ai. Pea pehē atu leva e tangataʻeiki, ko ʻeku kumi pe ʻoku ʻi fē ʻOtua. Naʻe fai leva ʻe he kakai ko eni e ngaahi mafihunga kehekehe, ngaahi lea kehekehe, fakaʻuhinga kehekehe, ngaahi tuʻutuʻu kehe makehekehe atu ia. Mo ʻenau ʻamanaki ʻe mole ai e fakakaukau e tangataʻeiki ke tuku hano fakahohaʻa sipongipongia kinautolu ʻi he meʻa ʻoku ʻasi kiate kinautolu ʻikai ke mahuʻinga. Ka naʻe kei fai pē ʻene uiui ʻana. I'm looking for God. I'm looking for God. Kae kehe, ne aʻu ki he taimi kuo fai he kakai ko eni ʻenau ngaahi tali pea pehē atu e tangataʻeiki, kuo mou tuku ki fē ʻOtua? Pea ʻi he longo ko ē e kakai, kuo sio fakamamaʻu atu e tangataʻeiki, nau fakatokangaʻi hono fōtunga ʻoku fakamātoato. Pea toe pehē atu e tangataʻeiki, meʻa ni kuo mou tuku kehe ʻi he ʻOtua? Meʻa ni kuo mou tuku kehe ʻi he ʻOtua? ʻIkai ke loko lea e kakai, ka nau moʻusioa pē. Pea pehē atu leva e tangata, meʻa ni ne ʻikai ke feʻunga ʻa e meʻa ne mou maʻu. Ko hono ʻuhinga, ko e ngaahi tufakanga naʻa ne ʻoatu pē heʻene ʻaloʻofa. Meʻa ni naʻe ʻikai ke mou ongoʻi kiate kimoutolu ʻoku mou fiemālie he ngaahi meʻa lelei kuo ne hanga ʻo ʻoatu kiate kimoutolu, pea mou toe hanga ʻe moutolu ʻo ʻave ia ʻo tuku ki ha faʻahinga feituʻu. Ka mou ō hake kimoutolu ia ki he feituʻu ʻoku tonu ko ē ke ʻi ai. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke mou moluʻia pē he meʻa ko ena ʻoku mou fokoutua ai, ka mou hanga ʻe moutolu ʻo ʻave ia ki he feituʻu kehe, ka mou lele hake moutolu ʻo ʻafio hono ʻafioʻanga. Ne kiʻi teketeke lile e kakai ni. Pea ongoʻi ʻe he tangataʻeiki ni ʻa e lea ko ē ʻoku ne fai, ʻoku ne manavasiʻi pea ne pehē atu, ʻoku ʻi fē hotau ʻOtua? ʻIkai kuo tau tāmateʻi ia? ʻO ʻikai kuo tau fakapoongi ia? Pea ʻi heʻenau longo ko ia, naʻe tuʻu e tangataʻeiki ni ʻo sio pē ki heʻene maama. Pea ne pehē, ko e toki meʻa fakamasiva ē, ko e ʻikai ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga e ʻOtua ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Naʻa mo hoʻomou meʻa ʻoku fakatau atu ʻi hoʻomou ngaahi tēpile, ʻoku ne kau ʻaupito ʻaupito ai. Hangehangē kiate au heʻikai ke loko ʻi ai ha lelei hoʻomou fefakatauʻaki he ʻaho ni, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai hono ʻīmisi ʻona. Tokanga ha feituʻu ʻi he tuʻa māketi ʻoku ʻi ai. Ko e fakakaukau ʻo e ʻOtua mo ʻene mahulu atu he meʻa kotoa pē, mo e ngaahi meʻa ʻoku ne makupusi, mo e ngaahi founga fua pē ʻoku tau ongoʻi ai ʻa ʻene mahulu atu ʻi heʻetau ngaahi moʻui, pe ko e hā pē meʻa ʻoku tau fai. Ko e meʻa mahuʻinga ia. He ʻoku ou tui ko e tau fatunga fakahaofi moʻui ia ʻo ha meʻa pē ʻoku fai ʻe he tangata. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau faʻa moʻutāfuʻua pea tau ongoʻi kiate kitautolu ʻoku lifusia ʻetau moʻui. Ko hono ʻuhinga, ko e faʻahinga fakakaukau ko eni. Ko e mahuʻinga hotau petena mahuʻinga kia kitautolu. Pea ko e taimi lahi ʻoku tau hanga ʻo toʻo e meʻa naʻe totonu ke mahuʻinga, ʻo tuku ia ki he feituʻu ko ē taʻemahuʻinga, ko hono ʻuhinga, ko hoto petena mo hoto mahuʻinga. Pea kiʻi foʻi lea fakapālangi ʻoku ngāueʻaki ai, your significant. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau tokanga ki heʻetau significant, pea hoko ʻetau fuʻu tokanga ko ē ki ai, ke tau tuku hifo ai ha niʻihi. Pe te tau tāmateʻi ha niʻihi. Pea ʻoku ou tui ʻoku hoko pē faʻahinga natula ko ia ai ʻi he anga ʻetau moʻui. ʻI he tafaʻaki sōsiale, tafaʻaki fakapolitikale. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ko hono ʻuhinga ko ʻetau ongoʻi ko ʻetau mahuʻinga. Pea ʻoku siʻisiʻi leva e mahuʻinga ʻa e taha ko ē, ʻo e taha ko ē, fāmili ko ē, kulupu ko ē. Ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga kia kitautolu ʻa hotau petena. Ko e meʻa ni, ʻe ʻikai matala ʻalaha mo kinokinoifie ange ai hotau petena fakamahuʻinga. Ko e ʻuhinga he taimi ko ē ʻoku tau fio ai ko ē heʻetau feinga he ngaahi ʻotu kaveinga ko ē ʻoku tau ngāue ki ai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau moʻui ai ko e ʻuhinga ko e lelei, ʻoku tau ʻiloʻi hotau tuʻunga he ʻaho ni. Ko e fakavaʻe ia ʻo e falalaʻanga ʻo e Tonga ko ē ʻapongipongi. ʻOku ʻikai ʻiloa mo tokangaekina ʻa e mahuʻinga mo e ʻuhinga ʻo e tangata ʻi he puleʻanga, ʻi he puleʻanga. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau kaveinga ai pea mo e ʻOtua, ko e taimi ia ʻoku ʻilonga ai hotau mahuʻinga. ʻOku ʻikai fakakaukaua mo fakamuʻomuʻa ʻa e tangata mo hono petena ki he ʻOtua ʻe he puleʻanga, pe ko e faʻahinga faʻunga puleʻanga ʻoku sola ki he kau mai ʻa e ʻOtua. Ko e fakaafe ʻOtua ʻo e tuku fonua, ko hono fakakaukauʻi fakakonisitūtone ia ʻo e kau ʻa e ʻOtua ki he pule ko ē ʻo Tonga. Pea mo ia ko hotau tofiʻa. Ko e kiʻi vahevahe he pō ni ʻoku ou pehē, ko e toki fakamasiva, ka toki vivili lahi taha ai ki Tonga. Kapau te tau kei fononga atu he vaʻa hala ʻo ʻikai fanongo, pe ko haʻatau tuku ki tuʻa e ʻOtua. Kae toe taupunga fakafulifonua ʻa hiki ʻa e ʻOtua mei Tonga. Ko e toki meʻa fakaloloma ia. Ka faifai ange, kuo hiki e ʻOtua mei Tonga. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ko ha ʻalu fakaholomui ʻa e foki ki he puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone pea mo faka-Kalaisi. ʻO hangē ko e ngaahi fakakaukau ʻe niʻihi. Ne ʻikai pē ha taimi ia kuo fakapoʻuli ʻa e foki ki he ʻOtua. He ko e ʻOtua naʻe ʻi he kamataʻanga. Pea ko e takatuʻu mo e kia kekeva ko ē ʻa e kuonga mo e toʻu tangata, ko e fakaʻilonga ia ʻo e fiemaʻu ke fai ha foki ki hotau ʻOtua. Ke tau foki ki ai kei taimi. Lolotonga ʻoku kei ofi, pea lolotonga ʻoku ne kei ʻi ai. ʻOku ou fakatauange pē ki hotau puleʻanga mo e kakai ʻo e fonua, pea pehē pē ki he kau fakafofonga ko eni ʻo e ʻIkale Vākai. ke nau maʻu ha mālohi, ke nau hanga fakatafataha pē ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua. Kae fakafonu honau ngaahi sino ʻaki ʻa e maama, pea ʻe ʻikai ke ʻiate kinautolu ha fakapoʻuli ia. Pea ko e sino ko ē kuo ʻosi fonu ʻi he maama, ʻoku ne ʻilo ʻe ia ʻa e meʻa hono kotoa pē. Ko e fakaʻamu ia ʻo e kiʻi talamuʻaki ʻo e efiafi ni. Ko hono ʻuhinga ko e kau tangata ʻoku nau kole taki ke u fai ha tokoni ki Tonga. Ko hono ʻuhinga ke kei hokohoko ʻa e monūʻia ʻo Tonga. Ko e kei haʻamo ai pē, pea kei ʻefi ai pē, pea tauloto ai pē ʻa e kaumai ʻa e ʻOtua, ka tau ongoʻi kiate kitautolu ʻe tahi melie ʻa e fāngota ʻoku fai ʻe he kau tangata ni. ʻO tatau ai pē pe te tau ʻi ʻuta pe ʻi tahi, ʻe kei ola kātoa pē. Fakatauange ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe fakamonūʻia loto, pe hokeʻia ai ha fakakaukau. Ko e feinga pē ke mahino atu ʻa e taumuʻa ngāue ʻa e ʻIkale he Vakai, pea mo ia ʻoku muiaki mai he kau tangata ko eni kuo nau fili ke ō atu ʻo fai e fatongia. ʻO ka fai ha loto ki ai ʻa kimoutolu ʻoku mou fai e fili, ka ko e kakai e fonua. ʻO tatau ai pē ia pe hoko pe ʻikai, ka ko e taumuʻa ʻoku tuʻu holo ʻaki. He ʻoku ʻosi mahino, ko e fiemaʻu ia ʻoku vivili, pea ʻoku ou tui ʻoku finangalo ki ai ʻetau Tamai ʻOtua. Leveleva, kau tau atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻaupito. Tēvita Ngalo Peto ʻApa. Houʻeiki mo kāinga, ʻoku ongona ki he Tonga kotokotoa pē he pō ni, ʻa e tatala, ʻa e siokita mei he moʻui ʻa e tangata ʻoku pole ke ne fakafofongaʻi ha vāhenga ki he Fale Alea ʻo Tonga. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mou fanongo ki he kau tangata ni, pea mou siviʻi, pea mou vakavakaiʻi ʻa ʻenau ngaahi kaveinga ngāue pe ʻoku hanga ki fē. He ko e netiueka ʻo e ʻIkale Vakai ʻo e ʻUnivēsiti, ʻoku hanga atu ia ki he ngaahi fāmili masiva taha ʻo hotau fonua. Naʻe ʻikai toki kumi mai ʻa e kaveinga ngāue ni, naʻa mau tupu tonu pē ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mau foki atu ai ke tala atu, ko e ngaahi lelei kotokotoa pē ʻoku maʻu, ko e lelei pē ke foaki. Fakamaau Lahi, ʻoku lea ʻaki ʻa e Lolo ʻa Halaevalu, ʻoku talanoa hono taulanga ʻa ʻene laulōtaha. ʻOku talanoa hono tangata ʻene vela māfana. Ko e kiʻi talavou ʻoku hoko mai ki he netiueka ʻIkale Vakai ʻo e ʻUnivēsiti, fakaʻamu pē ke foki atu. Pea mo e okooko naʻe fai mei he pununga ʻo e ʻIkale, mo e taukei ʻoku ne maʻu ʻi he feinga ke moʻui he loto sinou ʻi Alaska, ke foki atu, ke vahevahe atu ʻa e moʻui ʻoku totonu ke kau ʻi he loto fale ʻo e Fale Alea. Ka mou fanongo pē, he te ne hanga pē ʻo fakafeʻiloaki atu ia, fakataha mo e ngaahi kaveinga ngāue mo e ngaahi palani ʻoku foki atu mo ia ki Vavaʻu 16. Haʻunga Finau-kioa. Mālō Haʻunga. Mālō Maʻu. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu ai pē he tala mamalu e fonua. Kae ʻumaʻā foki e lotu ʻoku kamata ʻaki ʻa e polokalama ko eni. ʻOku ou ʻoatu pē ha fakamālō, ʻuhinga ko e faingamālie ʻoku mou fakaʻatā mai kiate au ke u kau ai he polokalama ko eni. Ki he platform ʻa e ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsi, kae ʻumaʻā foki ʻa Sylvester pea mo ʻene letiō, lototō pea mo e feilaulau ʻo ʻene fakahoko ko eni. ʻE kāinga Tonga, kāinga Vavaʻu Lahi, kae tautautefito ki he vāhenga 16. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou fiefia maʻu pē ʻi heʻeku hanga ʻo kamataʻi ʻa ʻemau ngaahi fakamalanga ʻa e kau kanititeiti. Koeʻuhinga ko e faʻahinga laumālie ko ia ʻoku hanga ʻe Tēvita pea mo Maʻu ʻo tafutafunaki ʻaki ʻa ʻemau polokalama kotoa pē. Pea ʻoku ou feinga pē ke fakahoko hoku lelei taha. Ko e kiʻi motuʻa ʻoku fakahohaʻa, ʻoku hingoa ko Haʻunga Finau-kioa. Ko ʻeku tangataʻeiki ko Savieti Kioa, pea mei he Fungamatoto, kāinga ʻo Palefau. Ko ʻeku fineʻeiki, pea mei he Lolopaongo, mei Taʻanea, pea mo e ʻOtufangavalu, mei Holeva. Hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou lave ki ai tatau mo e hā, ʻa ʻeku fiefia ke faifai ange ki ha taimi pea fai tuʻutuʻuni ʻa e laumālie ʻi hoku konisēnisi, fai ha fokotuʻutuʻu, ko e palani pē ʻa e ʻOtua ke fai ha foki atu. Ko e taʻu eni ʻe 22 ʻo ʻeku mavahe mai mei Tonga na, naʻa ku mavahe mai he kei taʻu 22. He taʻu ni, ko e lava ia e taʻu ʻe 22 ʻo ʻeku mavahe mai mei Tonga na. Fai ʻa e okooko ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku fuʻu lave ki ai he ngaahi polokalama kimuʻa, ʻiloʻi pē ʻe fai ʻa e taimi ʻe fai e foki atu. Pea naʻe ʻikai ke ʻiloʻi pe ko fē ʻa e taimi ko ia. Hangē ko ia ʻoku tau ʻiloʻi, laveʻi ʻe tokotaha kotoa, ko e taimi ʻa e ʻOtua, ko e taimi pē ia. ʻUhinga ko ʻeku fuofua polokalama eni ʻi he letiō ko eni, lava hano fakafeʻiloaki atu, pea hangē ko ia ko e meʻa naʻe laveʻi ʻe Maʻu, ʻoku ou pole kanititeiti ʻi he vāhenga Vavaʻu 16. Fāʻeleʻi, fanauʻi au pea u tupu hake ʻi he vāhenga ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe puli, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe ngalo ʻi heʻeku manatu, ʻi he fatu tangata. Pea mo siʻono pupuhi au he tuʻunga mātuʻa. Ko e fai pē ʻa e fanafana, ko e tuhu pē ki he kahaʻu, ki he taimi ʻe fai ha foki atu ke hoko atu e ngāue ʻa e langa fonua pea mo e ʻofa naʻa nau hanga ʻo foaki mai kiate au. Ko e ngaahi polokalama ko ē naʻa ku fakahoko atu kimuʻa, ko e fakamaama pē. Pea ʻe tuki mo nonofo pē ʻa e ngaahi fakamalanga te u fakahoko ʻi hono fakamaama ʻa e ngaahi taumuʻa ngāue, ʻa e vīsone, pea mo e langa ngāue ʻoku fai hono fakakaukauʻi atu ki Tonga, kae tautefito ki he vāhenga 16. Ko e vīsone ʻa e kiʻi motuʻa ni. ʻOku faingofua pē. Ko e foʻi lea pē taha. Saione. Faingofua pē ke manatuʻi. Ko e vīsone ʻo ʻeku ngāue ki he Vavaʻu 16, ko Saione. Ko e kolo eni ʻo ʻInoke. Naʻe fakahingoa ia ko Saione. Pea naʻe tohi ʻe he palōfita ʻa hono ʻuhinga. Pea ʻi heʻeku nofo ʻo fakakaukauʻi ha faʻahinga vīsone ke u maʻu ki he vāhenga 16, pea u fekumi ʻo maʻu pē foʻi lea ʻe taha ko eni. Ko Saione. He naʻe tohi he palōfita ʻo pehē: Pea naʻe ui ʻe he ʻEiki hono kakai ko Saione, koeʻuhi he naʻa nau loto taha, fakakaukau taha, pea naʻa nau nofo ʻi he māʻoniʻoni. Pea naʻe ʻikai ha kakai masiva ʻiate kinautolu. ʻOku ou fakaʻamu ka ʻi ai ha tōnounou ʻi he fakaʻuhinga ʻe hanga he Laumālie ʻo e veesi ko eni mei he folofola ʻo fakamaama mo fakaaʻu siʻoku tōnounou. Ko ʻeku vīsone ki he kolo kotoa pē, ki he vāhenga 16, ʻi hono kakai, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha masiva ʻiate kinautolu. Pea ʻoku fakamahino mai ia heni, kāinga Tonga, 216. Fakatāpaekina tuʻo lahi pē he ope, ngalu ʻea. ʻA e fiemaʻu ke langa fonua ʻoku tau fai, ke tau loto taha, ke tau fakakaukau taha, pea tau nofo ʻi he māʻoniʻoni. Pea ko hono ikuʻanga leva, heʻikai ke ʻi ai ha toe masiva. ʻOku mālie ʻa e vīsone ʻoku ou maʻu, he ʻoku nofo kotoa pē ai ʻa e ngaahi fakamalanga. ʻOku ou ʻātakaiʻi kotoa ʻa e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi tefitoʻi ngāue ki he vīsone ki ha taimi ʻe hoko ai eni. Pea ʻe hoko pē ia. Ko e Saione ʻe fiha kuo fokotuʻu ʻi hotau ngaahi kolo Vavaʻu 16. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni. ʻOku ʻikai ko ha taumuʻa foʻou, ko ha vīsone foʻou eni. Hangē ko e meʻa kuo lave ki ai ʻa Tēvita pea mo maʻu, ko ʻetau okooko pē eni ki he puleʻanga mo e fonua ʻoku tau ʻofa ai. ʻOku ʻikai ke taumuʻa ʻa e ʻīkale vakai he ʻunivēsi ke holoki ha tuʻunga ʻo e tangata, pe ke maumauʻi ha ngāue kuo lava. He ʻoku ʻikai ko e ʻulungaanga faka-Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tuha ia mo taau mo ha kakai ʻoku nau moto ʻaki ʻa e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Taimi kotoa pē te u fakahoko ai ha polokalama, ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu, kāinga Vavaʻu 16, kāinga Tonga kotoa pē, ke mou fakakaukau. Ko e vīsone ʻa e motuʻa ko eni, ko Saione. He ʻoku hanga ʻe he foʻi fakakaukau ko ia ʻo fehokotakinga ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. ʻOku tau ʻi he ngaahi ngāue fakatuʻasino, pe ʻoku tau fē pē ha tuliki ʻo e langa fonua ʻoku tau ʻi ai. ʻOku hanga ʻe he vīsone ko eni ʻo fehokotakinga kotoa kitautolu ki he taumuʻa pē taha. Ke ʻoua naʻa liʻekina ha tangata, ha fāmili. ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu? Ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha masiva ʻi hotau fonua. Ka ʻoku hanga he palōfita ʻo fakamaama mai ʻi he vīsone ko eni ke tau loto taha, ke tau fakakaukau taha, ke tau nofo ʻi he māʻoniʻoni. ʻOku mālie he ko e māʻoniʻoni ʻoku ʻikai ko e haohaoa. ʻOku ʻikai ke tau fekumi kitautolu. Pea ʻoku mahino pē kiate kitautolu ko e taumuʻa ia. ʻOku mālie ʻa e vīsone ko eni, he naʻe ʻosi ʻafioʻi pē he ʻOtua ia ʻoku tau kei tangata. He ʻikai ke tau haohaoa. Ka te tau māʻoniʻoni. ʻOku tau kei ʻulungaanga fakaetangata pē. ʻE ʻi ai pē ʻa e ngaahi faikehekehe ʻi heʻetau fakakaukau. He ʻoku mahuʻinga pē ke kei ʻi ai ʻa e faikehekehe ʻi heʻetau ngaahi fakakaukau. Ka hangē ko e meʻa ʻoku ou taukaveʻi ʻi he taimi kotoa pē, ʻa e fakakavei koula nofo ʻa kāinga ʻi Tonga, ko ia te ne hanga ʻo solova ngaahi palopalema kotoa ko eni ʻi he faikehekehe. Neongo e kehekehe ʻeta fakakaukau, ka te u kei tokaʻi pē koe. Neongo e kehekehe ʻeta ngaahi taumuʻa, vīsone mo e langa fonua, ka te u kei fakaʻapaʻapaʻi pē kimoutolu. Pea ʻoku ou kolea pē ʻa e meʻa tatau. Ko e taumuʻa ngāue ʻa e kiʻi motuʻa ko eni ki he vāhenga 16. Ke hiki, ke toe lelei ange ʻa e moʻui ʻa e kakai ʻi he vāhenga Vavaʻu 16. Ko e taumuʻa ngāue. Ke toe hiki, ke toe lelei ange ʻa e moʻui ʻa e kakai. ʻOku ou fakamālō koeʻuhi ko e ngaahi ngāue kotoa pē kuo lava. ʻOku ou fakamālō koeʻuhi ko e fakaʻofoʻofa hotau ngaahi kolo, hono tanu ʻetau ngaahi hala. Lava ke langa e ngaahi fale. Fakapapauʻi ʻoku malu siʻi ngaahi fāmili ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Fakalavelave mai ʻa Tēvita ʻanenai, Hauaiʻi he taimi ni kuo ʻuha, talu e ʻuha mei ʻaneefiafi. ʻIkai ʻoku tau ongoʻi ʻa e fiemālie pea mo e nonga ʻi heʻetau ʻilo naʻe lava langa ha fanga kiʻi palepale ki siʻotau kāinga, ʻo ka hoko ʻa e ngaahi anga ʻo natula ko ia. Ke hikiʻi ke toe lelei ange ʻa e moʻui ʻa e kakai ʻi he vāhenga 16. ʻAki hono fakaleleiʻi e faʻunga puleʻanga. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai, ʻoku ou fakamālō koeʻuhi ko e ngāue kāfakafa mo e ngāue lahi kuo lava. Pea ʻoku lolotonga hoko pē ia. Kae tuku pē ke tuku atu e kiʻi fakakaukau, he ʻoku tui ʻa e motuʻa ni, ke monomono pē hotau vaka mo tau folau pē. ʻOku lava pē. ʻI he falala ki he vīsone ʻo e loto taha, fakakaukau taha, te tau lava pē kitautolu ke monomono pē hotau vaka mo tau ngaʻunu pē. Fakaleleiʻi e faʻunga puleʻanga. ʻOku tui ʻa e motuʻa ni, ʻi he fakaleleiʻi ko eni ʻo e faʻunga puleʻanga, kamata ia mei lalo. Kamata ia mei he fāmili. Kamata ia mei he kolo. Kamata ia mei he vāhenga. Ko e ngaahi konga vaivai mo mahuʻinga taha eni ʻo ha faʻunga puleʻanga pē. Ko e taimi ʻoku tau tāpaekina ai ʻa e hingoa ko e kakai, ʻoku tau ʻuhinga ko e ngaahi fāmili. ʻOku tau ʻuhinga ki he puleʻanga fakakolo mo e puleʻanga fakavāhenga. Te u kiʻi lave siʻi atu vave atu pē, ko e ngaahi naʻe ngaahi polokalama ko ē, ka ko e ʻuhinga ko e toki polokalama eni he letiō ko eni. Ko e foʻi sisitemi eni ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke fai hono monomono, pea nofo ki ai ʻa ʻeku ngāue fakapolitikale. Pea ʻoku ou hanga ʻe au ʻo ui ia ko e puleʻanga pē mo ia, ka ko e kiʻi puleʻanga siʻi. ʻA e kolo, pea mo e vāhenga. He ʻoku tui e motuʻa ni kāinga Tonga, 816, kapau te tau lava ʻo solova, kapau te tau lava ʻo langa, ke mālohi ʻa e fāmili, mālohi ʻa e kolo, mālohi ʻa e vāhenga, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fuʻu ngāue faingataʻa fēfē ia ke fakahoko he Fale Alea. Ko e vave, ʻuhinga mālie, pea faingofua, pea hangamālie ʻa e ngāue ʻa e kau fakafofonga ʻi he Fale Alea. Pea ko e puleʻanga lahi ʻi he fakatonulea ko ē ʻaʻaku. Ko e kolo mo e vāhenga ko e ʻiuniti mahuʻinga taha ia ʻo e puleʻanga. Ko e kolo mo e vāhenga ko e ʻiuniti mahuʻinga taha ia. Ko e puleʻanga kinaua. Pea ko kinaua, ʻi he tui, ʻoku fiemaʻu ke fakamālohia. Kae lele ʻi matangi hotau vaka, pe ko e langa puleʻanga ʻoku tau fakahoko. ʻI heʻene pehē, ʻoku fokotuʻu he motuʻa ni, ʻi he platform ngāue, ʻa e taumuʻa, ʻi he fakalelei ko eni ʻo e ngāue ko e puleʻanga, ʻo fakatatau pea mo e fakakaukau. ʻOku totonu ke tuku atu e mafai fakalele puleʻanga ke aʻu ki he pule fakavahe pea mo e ʻōfisa kolo. ʻOku tui e motuʻa ni, ko e ʻelito eni ʻo e liliu fakapolitikale naʻe fakahoko ʻi he 2010. Ke aʻu ʻa e mafai ko ia ki he kakai, kuo pau ke aʻu ia. Ko hono ʻuhinga ke aʻu ki he ʻōfisa kolo pea mo e pule fakavahe. ʻOku totonu ke ngaohi e pule fakavahe mo e ʻōfisa kolo, ke na ongoʻi moʻoni ʻoku na kau he langa fonua ʻi he sino pea mo e ʻatamai. ʻOku mahuʻinga ʻi he tui ʻa e motuʻa ni ke ongoʻi ʻi he ongo tuʻunga ko eni, ʻoku na kau, pe ʻoku na belong, ʻoku inclusive, ʻi he langa fonua. ʻI heʻene pehē, ʻoku tui ʻa e motuʻa ni ʻoku totonu leva ke tuku atu ʻa e fatongia langa fonua ke na fakahoko. Pea na taliui kakato ki hona fatongia. Ko e fatongia mo e taliui, ko e foʻi kī ia ki he ngāue ko eni. Ke malava he ʻōfisa kolo pea mo e pule fakavahe ke fakahoko hona fatongia, kuo pau ke na ongoʻi te na taliui ki he kakai. Tuku atu, hangatonu leva mo hono fakaivia fakapaʻanga, ʻa ia ʻoku tui e motuʻa ni, ko e paʻanga ko ia ʻo e fakavāhenga mei he Fale Alea, ʻoku fokotuʻu atu he motuʻa ni ke tukuange hangatonu mai pē ia mei he Fale Alea ki he pule fakavahe pea mo e ʻōfisa kolo. Ko kinaua ʻoku na langa ʻa e fonua. Ko kinaua ʻoku na mahinoʻi e kakai. Hiki hona vāhenga ʻi he taumuʻa ke fakaivia ʻa e loto pea mo e fie ngāue. ʻI he taimi tatau pē, ke ne hanga ʻo tohoakiʻi ʻa e foki ki ʻapi ʻa kimautolu ko eni ko e fānau naʻa mau mavahe fai ha okooko. ʻOku ʻi ai ʻa e vīsone ʻa e motuʻa ni. ʻE lava e ngaahi tuʻunga pehē ke ne hanga ʻo afea, pe ke ne hanga ʻo afeʻi ha loto ʻo ha kiʻi talavou, taʻu 30 tupu, kuo lava haʻane feinga ako mei Fisi, ʻAositelēlia, ngaahi fonua muli, ke nau foki ki honau ngaahi kolo ʻo hoko tokoni ki he ngāue. Fokotuʻu leva he motuʻa ni, holoki mo e vāhenga e fakafofonga Fale Alea, he ʻoku toʻo mai mo e fatongia langa fonua mei ai ki he ʻōfisa kolo. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahinongofua pē kiate kitautolu e konga ko ia. Holoki hono vāhenga, nofo taha pē ia ʻi he fau lao pea mo e ʻaʻahi fakavāhenga. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku tui ʻa e motuʻa ni ke toe holoki mo e tokolahi ʻo e kau fakafofonga ki he Fale Alea. Ko e konga ia naʻa ku fakamaama ʻi he ngaahi polokalama kimuʻa, ʻoku ou kiʻi fakalika atu pē heni. He ʻoku tui ʻa e motuʻa ni, ko ʻene mahino ko ē pea maama kiate kitautolu ʻa hotau faʻunga, ʻa hotau tefitoʻi fatongia ʻi he meʻa ʻoku totonu ke tau faʻu, pea faingofua leva pea hā molemole ʻa ʻetau ngaahi ngāue. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku fakalavelave ki ai, te tau monomono pē hotau vaka mo tau ngaʻunu pē. He ʻikai ke tau tuʻu, monomono pē mo tau ngaʻunu pē. Ka kuo pau ke tau loto taha, kuo pau ke tau fakakaukau taha. Ko e fokotuʻutuʻu ē ki he fakalelei puleʻanga ʻoku ou tui ke fakahoko. ʻE tuki mo nonofo ki ai e ngāue fakapolitikale, pea mei ʻapi, mei he fāmili, mei he kolo, pea mo e vāhenga foki. Mou fakatokangaʻi ange kāinga, kae ʻumaʻā e Vau 16, ko e ngaahi meʻa kotoa ko ē ʻoku ou lave ki ai mo fokotuʻu atu ko ē, kuo pau pē ke fakahoko ia ʻi he Fale Alea. Ko hoku fatongia ia. Kapau te mou loto lelei ke foaki mai homou falala kiate au, ʻe lava leva ke ʻave ʻa e fatunga ngāue ko eni, fakafotunga ngāue ko eni ki he Fale Alea. Ko e fokotuʻu mo fakaivia ʻa e ngaahi kosilio. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku fakalavelave ko ē ki ai, kuo ʻosi, ʻoku ou fakamālō ʻaupito, ʻaupito ki he puleʻanga, ko e ʻuhinga ko hono fokotuʻutuʻu ʻa e foʻi fakakaukau fakaʻofoʻofa ko ia, ko e kosilio. He ko e kosilio, ko e taimi ia ʻoku lave ai ʻa e tokotaha kotoa pē ki heʻetau ngāue. Pea ʻoku ou māfana ʻaupito, pea u tui ki he foʻi faʻunga ngāue ko ia, ke lave ai e tokotaha kotoa pē. ʻOku ʻi ai ha kosilio lalahi ʻe nima, kae lava pē ia ke holo pē ia tolu, ke fakatahaʻi atu ha ua, ke taha pē ia. Ko e kosilio ʻo e ako, pe ko e education, Kosilio ʻo e moʻui lelei, pe ko e health. Ko e ʻekonōmika, ʻi ai e leipa. Safety pe ko e tau maluʻi. Pea mo e sipoti foki ʻoku ou hanga ʻo tuku ke kiʻi makehe pē, ʻoku ʻi ai pē hono ʻuhinga. Ko e ngaahi kosilio lalahi ʻe nima ko eni, ʻoku ou laveʻi pē ʻa e tūkunga ʻo e fanga kiʻi kolo he vāhenga 16 ʻe niʻihi, ʻoku mahino pē kiate au, mahalo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai tokolahi feʻunga pe ko e, ka ʻoku ou tala atu, ʻoku ou kole atu. Heʻikai ke lava ʻo ngaʻunu ʻetau ngāue ki muʻa, kāinga Tonga, Vavaʻu 16, kapau heʻikai ke tau involve ʻi he kosilio. Hangē pē ko e meʻa ko ē ʻoku ou lave atu ki ai, tau monomono pē, mo tau ngaʻunu pē. Pea te u lave leva ki he foʻi kosilio pē ʻe ua, pea ʻoku ou tui pē te u feʻunga ai. ʻUluaki ko e ako. ʻOku ou fakamālō lahi ki he Minisitā Ako, ko e ʻuhinga ko ʻene fakahoko e foʻi ngāue, e foʻi polokalama ko eni, ko hono fakafehokotakinga ʻa e lautohi puleʻanga pea mo e ako lotoloto. ʻA ia, hangē ko e meʻa ʻoku tau laveʻi, ko e ako lautohi puleʻanga he taimi ni ʻa e puleʻanga ʻe lele pē mei he kalasi 1 ʻo ʻalu ʻo ngata he foomu 2. ʻA ia ko e ʻunu mai ia ʻa e middle school ʻo kiʻi ʻovalēpi atu ʻa e lautohi puleʻanga ia ki ai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, poupou ʻaupito au ki ai. ʻI he foʻi fakakaukau tatau pē, ʻoku ou kole ke fakahoko ia ʻi he ngaahi meʻa ko eni te u fokotuʻu atu ki ai. Ka te u kiʻi tala atu e kiʻi talanoa ko eni. ʻI ʻAmelika ni he taimi ni, ʻoku lava pē ʻa e fānau high school ia, ke nau ʻosi pē nautolu mei high school, pea ʻosi ai, maʻu ai pē mo honau fakaʻilonga ako nautolu, Associates of Arts, pe ko e AA. Lava ai pē mo e taʻu ia ʻe ua ʻi he kolisi. Pea ko e taimi ko ē ʻoku nau ngaʻunu atu ai ki he kolisi, ko e foʻi taʻu pē ia ʻe ua ka naʻe tonu ke taʻu ʻe fā. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiefia lahi ai ʻi he foʻi ngaʻunu ko eni naʻe fakahoko ʻe he minisitā. Ko e hā leva ʻa e meʻa ko ē te tau toe monomono atu ki ai? Taimi ko ē naʻa ku sio ai ki he foʻi fakakaukau ko ia, pea u pehē, ʻoku fakaʻofoʻofa kapau te tau fakahū mai ʻa e vocational mo e ngaahi technical school, ʻa e sōtia pea mo e polisi, pea mo e ngaahi ako ngāue kehekehe kotoa pē, ke tau fakahū mai ia ki he high school. ʻOku ou fakakaukau atu, pe ʻi he anga ʻeku fakakaukau ʻi he polokalama ko eni, ke kamata nai ia ʻi he form 3 pe ko e form 4. Tipeni pē mei he fakakaukau ʻa e kau puleako, pea mo e department ko ia. Mou fakakaukau ko e hā hono ʻuhinga, ko hono taumuʻa ʻoku pehē ni. Ko e toko 1000 ko ia ʻoku ʻosi ko ē mei he high school he taʻu. Ko e tokolahi ʻo kinautolu, tau pehē pē, mahalo pē ko ha toko, tau pehē pē, ʻai pē ha fika faingofua. Kapau ʻe ʻosi mai ha foʻi toko 10 mei he high school ki ha kolo. Ko kinautolu ko ē ʻoku nau kau ko ē ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, kuo pau ke ʻalu ʻenau fānau nautolu ngaahi faifekau. Nau fili nautolu ke nau ngaahi faifekau. Mo e niʻihi ʻoku nau ʻalu nautolu ki he ʻUnivēsiti Hauaiʻi, ki BYU. Tau pehē ko ha foʻi toko tolu ʻoku nau ngaʻunu nautolu ai. Ko e lelei ko ē ʻo e foʻi polokalama ko eni naʻe fakahoko ʻe he minisitā, he kuo ʻosi piki ai pē he tamasiʻi mo e taʻahine ʻi he high school pe ʻe polisi, pe ʻe sōtia, pe ʻe ʻalu ki fokololo, ʻoku totonu ke tau pehē pē ko e hā ha faʻahinga lea, tau tulikoa mai he foʻi ngāue naʻe fakahoko ʻe he minisitā. Hū mai e sōtia he efiafi ʻo fakahoko ʻenau ngaahi ako laka, teuteuʻi e fānau ko ē ʻoku fie sōtia mei he high school pē. Ko ʻene ʻosi pē e tamasiʻi ko ia, hangatonu pē ia sōtia, advance ʻaupito ʻene hū atu ʻana. Pea ʻikai ngata ai, kae lava pē ha kiʻi tamasiʻi ia he high school, ʻoku saiʻia he sōtia mo e ngaahi polokalama ko ē ʻa e sōtia, neongo ko e kapiteni mo e takisi ʻa e high school ko ia, ke ʻalu ia ʻo sōtia. Meʻa tatau pē ki he polisi, meʻa tatau pē ki he vocational. Ko e taimi ko ē ko hono kiʻi penefiti ko ē ʻetau tali ko ē ke ʻosi high school, he ʻoku toki decide ai ʻa e kiʻi tamasiʻi ʻo palopalema. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻosi mai e foʻi toko 10 ko eni, te tau lava siofi kotoa kinautolu, ke nau ʻalu nautolu ia. Mahalo kapau pē ʻe toe pē ha foʻi toko taha pe ha foʻi toko ua, pea fakahū kinaua he kosilio ngoue ke nau tō manioke ke uta mai ki ʻAmelika ni, pe ko muli. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fuʻu palopalema, ke tau sio kiate kinautolu, nau takatakai holo, tapu mo kinautolu. Lelei ki he faifekau ʻo e lotu, lelei ki he tamai, lelei ki he ʻōfisa kolo, lelei ki he pule fakavahe. ʻA e foʻi fakakaukau ko ia. Ko e kosilio hoko te u kiʻi lave pē ki ai, ʻoku ou tui pē ʻoku. Ko e kosilio ko e ʻekonōmika, pe ko e leipa te u ngāueʻaki pē ia. Mou manatuʻi pē kāinga, vāhenga 16, ko e fakamatala ko eni he lēvolo ʻo e kolo, puleʻanga ʻo e kolo, puleʻanga e fakavāhenga, ko ʻetau foʻi hanga pē tautolu ʻo enlarge ia e foʻi fakakaukau ʻoku tatau pē ia. Ko e ʻekonōmika pe ko e leipa, ʻoku ʻi ai e pisinisi, ko e ngoue, ko e toli foʻiʻakau, ʻoku ʻi ai pea mo e toutai, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi, mo kinautolu ʻoku nau ngāue fakapuleʻanga. ʻOku mālie ʻetau talanoa ko ē ki he foʻi kosilio ko eni, he ʻoku tui ʻa e motuʻa ni, taimi tatau pē, fakamālō lahi ki he ngāue kuo lava, tau sio ʻi he ngaahi taʻu mai ko eni kuo fakahoko e ngaahi ngāue lahi ʻaupito, ʻaupito. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. ʻOku tui foki e motuʻa ni ko e puleʻanga, kapau te ke fakakaukau ki ai ki he foʻi triangle ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa e niʻihi ʻoku nau ngāue ki he puleʻanga, ʻi he sekitoa malu mo pau ʻa e puleʻanga. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e niʻihi ʻoku nau ngāue pē maʻa kinautolu, pe ko e sekitoa taʻepau. ʻA ia ko e siʻi niʻihi ia ʻoku ou feinga, ʻoku ou fokotuʻu atu ke tau hanga monomono. ʻOku mahino ki he motuʻa ni ko e taimi ʻoku retire ai ha taha naʻe ngāue ki he puleʻanga, ʻoku ʻi ai ʻene penisoni, ʻoku ʻi ai ʻene retirement. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha retirement ʻa e siʻi tokotaha lālanga, ʻa e siʻi tokotaha naʻe ʻalu ki ʻuta tō manioke, tapu mo kinautolu. Ko kinautolu ʻoku ou fokotuʻu atu ke fai hono tokangaekina ʻi he tafaʻaki ko eni. ʻOku lave ko ē ki ai, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Maʻu, ko e talanoa hangatonu atu pē eni, pe mei he meʻa naʻa ku aʻusia. ʻEku ʻā ko ē he pongipongi ʻo fanongo ki he haʻalo ko ē foʻi feʻunu heʻeku faʻē. Naʻe hangē ia ha kiʻi letiō ko hoku telinga. Pea lava pē ke u tala ia ʻe au, ko e laʻi louʻakau ē kuo toʻo hake mei he fuhinga louʻakau. Ko e laʻi louʻakau ē kuo haʻalo. Ko e laʻi louʻakau eni ʻoku kiʻi kohikohi. Pea u lau pē ʻe au pe ʻe foʻi fiha e foʻi feʻunu. Naʻe hangē pē ha kiʻi letiō ki heʻeku fanongo. Ko e efiafi kotoa pē, kuo pau ke mau foki mai, takitaha e kato, taimi tou moli, lava atu ʻo toli moli. Ko e mālōlō e faʻē. Pea ʻoku ou fakamālō ki he Palēmia, ʻene kei loto tō ke fakahoko mai pē ʻa e ngaahi polokalama ko eni hono ʻoange ʻa e kiʻi sēniti ki he siʻi mātuʻa toulekeleka. Kakai Tonga, Vavaʻu 16, ko ʻeku kiʻi tānaki atu pē ʻaku ki ai. ʻAi muʻa ke tau hanga fakahoungaʻi ʻa e ngāue naʻe fakahoko ʻe kinautolu, ʻaki hono fakaʻilongaʻi ʻi he lao, ke tuʻu maʻu ko e lao ʻa e vāhenga retirement ʻa e siʻi kakai ko eni. Fakapapālangi ki he polokalama ʻoku lolotonga fakahoko. Ka ʻoku tui ʻa e motuʻa ni, ʻe toe fiefia ange ʻa e tokotaha, ʻo kapau te tau hanga fakahingoa, Ke fokotuʻu e foʻi polokalama ko ia, ko hoʻo kiʻi sēniti ko eni Sione. Ko e ʻuhinga ko koe naʻa ke hanga ʻo fafanga e fonua mei māketi. Ko hoʻo kiʻi sēniti ko eni Mele, ko e ʻuhinga ko koe naʻa ke lālanga, naʻa ke fakameili, naʻa ke langa e fonua mo e puleʻanga. ʻOku mahino pē ki he motuʻa ni ʻe faingataʻa e ngāue ko eni. Ko e taumuʻa mo e ngāue ʻa e Vākai, ʻa e ʻIkale Vākai ʻi he ʻunivēsi, ʻe faka-Kalaisi ʻa e puleʻanga. Ko e faka-Kalaisi, ko e feilaulau ʻa e moʻui. 816, tuku ke u kamataʻi atu ʻa e polokalama ko eni. ʻO ka mou ka loto lelei ki ai, ke u ngāue taʻemaʻu ha vāhenga ʻi he taʻu ʻe fā. Kae tuku atu ʻa e sēniti ko ia ke kamata ʻaki e polokalama ko eni. He ko e tokolahi ʻo kinautolu, siʻi ngaahi tuʻunga mātuʻa, ngaahi faʻē, naʻa nau pupuhi ʻaki au, kuo nau mole atu mei he moʻui ni. ʻIkai ke nau lava ke kai ha kiʻi sēniti ʻo e meʻa naʻa nau hanga teuteuʻi au ki ai. ʻOku pehē ʻa e falala ʻOtua. He ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo liʻekina kitautolu. He ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ko e hā e tuʻunga vāhenga ʻoku loto e puleʻanga ke ʻomai kiate au, te u luva kotoa atu ia ke kamata ʻaki eni. Ke fakapapauʻi, ka ʻi ai ha ngaahi feliliuaki he fakakaukau ʻa e puleʻanga lahi, ke fakapapauʻi pē he vāhenga 16, ko siʻetau mātuʻa, ʻe lava pē ke tokangaekina kinautolu ʻi haʻanau aʻu ki he ngaahi tuʻunga. Ko ʻene taʻu 65 pē, ʻe kamata leva ʻene maʻu vāhenga mālōlō pea mei he fani ko eni ʻoku ou fokotuʻu atu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa faingataʻa. Tau sio mata pē ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko he taimi ni. Tau falala ki he ʻOtua. ʻOfa atu kiate kimoutolu, fakamālō atu he faingamālie ʻoku tuku mai. Kau feʻunga he leveleva malanga kau tatau atu. Mālō atu Haʻunga. Ko e ngaahi fakakaukau ē kāinga Tonga. Taimi lahi ʻoku ou fakaʻamua pē ange mai ʻoku hoko e ngaahi kaveinga ngāue ʻoku mou ongona mei he netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, ko ha kaveinga ngāue ia ki he tokotaha fakafofonga Fale Alea kotoa pē ʻo Tonga. Ka neongo ia ʻoku ongo fakamāfana ʻa e fakaʻamua ʻa e kiʻi talavou ko eni mei Vavaʻu Lahi. Ka ʻoku tuku telinga mai ʻa Haʻapai Veu, tautautefito ki Haʻapai 13, ke nau fanongoa ʻa e leʻo ʻo Siua Taufa. ʻE talaʻehai ʻoku toe kehekehe ʻa e fakaʻamu mei Vavaʻu, fakaʻamu mei Haʻapai, fakaʻamu mei Tonga ʻEiki, mo e fakaʻamu ʻa e Tonga kotokotoa pē. Ko e faingamālie ko eni ʻe tuku atu e taimi Siua, mālō ʻaupito. Siua, kātaki ʻo fakamoʻui mai hoʻo ʻōtio. Fakamālō atu Silivesitā hoʻo fakaʻatā mai hoʻo letiō. ʻE lava e motuʻa ni ʻo fakamafola atu ai ʻeku kemipeini ki Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni. Pea pehē ki Vavaʻu, ki Haʻapai 13. Ko hono fakaʻosi he pō ni, ʻa e konga hono fā ʻo e foʻi taumuʻa ʻuluaki ʻeku kemipeini, ʻa ia naʻa ku fili ko e langa ʻekonōmika ʻo ha fonua. He ko e ʻekonōmika, ʻoku ne vahevahe ʻa e faʻunga ha koloa ki he tuʻunga lalahi ko eni ʻe fā, pea ko e fika fā eni te u fakaʻosi atu he pō ni. Pea naʻa ku fili ia ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu vivili ai ʻa e Tonga mo Haʻapai 13, naʻe teʻeki ke lava hano tali, pe ko hano fakaleleiʻi pe solova e palopalema ko ia. Ko e ʻuhinga naʻa ku fili ai eni ke fika ʻuluaki, he ko e taumuʻa ngāue ʻa e motuʻa ni, ke solova ʻa e ngaahi fiemaʻu vivili, ke fiefia ai hoku kāinga. Pea naʻa mo e Tonga pē, ʻe aʻu atu ki ai e fiefia ko ia. Ko e fika fā, ko e potoʻi ngāue fakatupu paʻanga. Ko e potoʻi ngāue fakatupu paʻanga, ʻoku ne fakatahatahaʻi kātoa ʻa e foʻi tafaʻaki ko eni ʻe fā, ko e langa fakaʻekonōmika, pea hoko ia ko e foʻi visiona, pe ko e vīsone, ke ne hanga ʻo ngaohi pe faʻu ha koloa, ko hono ʻuhinga ke solova ai ʻa e ngaahi fiemaʻu naʻe teʻeki ke lava ke solova. Pe ko e tokoniʻi e ngaahi fiemaʻu naʻe teʻeki ke lava ʻo solova. Pe ko e tokoniʻi ʻa e lotu ʻemau fanga kui ki he ngaahi tuʻunga fakaʻekonōmika ʻe toe lelei ange, ke liliu mei he kole ke ʻomai ha tangata pe ʻomai ha faʻahinga tuʻumālie, kae aʻu ki he foʻi taimi ʻo e senituli 21, ʻoku liliu e lotu ʻo pehē ni, fakamālō atu kuo mau sio pau ʻi he ngaahi nisi ʻemau ngaahi kui talu ʻemau tupu hake. Pea naʻa ku lave ai Sylvester, pea ko ʻeku fakamālō ai ki he Palēmia lolotonga, ko e Minisitā, ʻAkusita Havili, pea pehē ki he mau fakafofonga, naʻa nau fokotuʻu e foʻi ʻaʻahi kolo ko hono ʻuhinga ko e malu ʻa e kakai. Pea naʻa ku kōmeni atu ai, fakaʻofoʻofa, ʻoku ou fakamālō atu he ngāue kuo lava. Kapau ʻe ʻi ai ha taimi te u hoko ai ko e fakafofonga ʻo Haʻapai 13, ko ʻeku ʻaʻahi hoko, ko e ʻaʻahi ia ki tōkanga, ki he ngāue ʻe lava ʻe fafine mo tangata ʻo fakahoko, pea u laveʻi atu ai e foʻi ngāue ko eni ʻo kau ki he louʻakau, pea mo e fanga monumanu tapu mo houʻeiki, he ʻoku ou lave ki ai, ko e ʻuhinga ko e kemipeini ia ʻoku ou fai. Pea te u lave ki ai ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga, he ʻoku solova e foʻi fiemaʻu naʻe mamata tonu ai e motuʻa ko eni. Lālanga e fineʻeiki, pea ofiofi ke fokotuʻu e ako, ʻoku ou ʻalu mo e kiʻi fala, pe ko e kiʻi lōtaha, ʻo kole ki hano kāinga ʻi Tongatapu, ʻoku ngāue fakapuleʻanga, ko e kiʻi fala ena, ko ʻeku pepa ako mo ʻeku peni, ke fokotuʻu e ako. Ko e taumuʻa ngāue Sylvester ki he kau fefine ko eni ʻoku nau tō lālanga. ʻE kamata pē mei he tō e fuluʻakau, ʻomai e ngaahi fuluʻakau, ʻave fuluʻakau ʻo tataʻo ʻi tahi, ko e meʻa ʻoku lahi ko ē ʻi Haʻapai 13. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ko ē ʻosi e tohi feʻunu mo kamata e lālanga, ʻoku faitaaʻi he ko e kuonga eni e tekinolosia kuo ʻosi ʻalu ʻi māmani. Ko e ʻiloʻi ʻosi pē ko ē ʻa e fala, ʻoku faitaaʻi mai ia, pea ʻoku ou fiefia ai, ʻoku ʻikai ke loto ke fakahā ki he hingoa e fefine ko eni, ko e kau ngāue eni kuo ʻosi kamata hano set up. ʻOku ʻi ai ʻene kau tō lālanga, te nau tō lālanga ʻi he ʻotu muʻomuʻa ʻi Nomuka. Ko ʻene ʻosi pē, ko e faitaaʻi e fala, ʻomai ia ki he tama ko ē, kuo ne ʻosi teuteu ʻene fuʻu kātoanga ke fakahoko, ʻoange leva he kau tama ko ē naʻa nau fakatupu ko ē, fakatupu ngāue, fakatupu paʻanga, ʻa e silini ki he fefine, he kuo ne ʻosi maʻu e fala, pea fakamoʻoniʻi ʻe maʻu ʻe he tokotaha ko eni. Sio ki he solova e foʻi palopalema ko ē. ʻIkai ke toe helaʻia au mo e faʻē, ke ma ʻalu ki hono kāinga ko ē ʻoku ngāue fakapuleʻanga, ke ʻave ki ai e kiʻi fala. Kuo ʻosi lava solova foʻi ngāue ko ia. Te u lave atu ki he kiʻi konga ko eni, he ʻoku lave ko ē ki he fakamonumanu. ʻE hoko Haʻapai 13 ia. Pea mo ha taha pē ia ʻi Tonga. Lave pē ʻa Vavaʻu 16 ia, Tongatapu 7, kapau ʻoku fie. Ke ʻalu atu ko ē tangata ʻo fakatau ha kiʻi puaka, pe ko ha kiʻi moa, pea ʻalu mo ia ki heʻene kātoanga, pea te ne pehē, pe ko e pehē mai e kakai ko ē, ʻoku nau ʻilo pe maʻu he kakano e faʻahinga moa mo e faʻahinga puaka ko eni, ko e lelei taha eni. Pea ʻoku ou lava talanoa pehē atu Silivesitā, tapu pē ʻoku ʻikai ko ha tala hanga mai eni, pe ko e polepole pē ʻaku ʻiate au. Ko e ʻēlia ia e tokotaha ko eni. He ko au naʻa ku fuofua ngaohi e fafanga ki he fakamonumanu ko ena ʻi Tonga, ʻi Tonga. Pea ʻoku ou ʻilo e feituʻu ʻoku maʻu ai, ʻiloʻi pē ia ʻe maʻu. Pea toki ngaohi pē ia hena, ʻo tufaki ki he vahe ko ē ʻoku ou, he ʻoku nau ngāueʻi pē ʻe nautolu. Pea ʻikai leva ke toe fānima ʻenau tangai ʻe nautolu, he ʻoku nau ngāueʻi, ʻoku nau uko mai hei siua. Ko e foʻi poulu ʻe fiha, ko e pehē ko e tangai fafanga ʻe fiha lava he. ʻOsi solova e foʻi fiemaʻu ia ko ia. He ko e ta fokotuʻutuʻu ngāue ia. Pea ʻoku ou tui, ko e kemipeini ʻoku ou fai. Toe mo e ngaahi fiemaʻu lahi. Hangē ko e fiemaʻu ki he vaitupu. ʻOku ʻosi ʻi ai e palani ngāue ki ai ʻoku fokotuʻutuʻu ki ai. ʻOku solova ia, ē? Ko e palopalema eni ʻe taha. ʻA e fehanuʻaki ko ē, he aʻu atu ko ē ʻetau ʻū puha ko ē ki Tonga. ʻOku toe lava pē ʻo solova Silivesitā, ʻi he taumuʻa ngāue ko ena ʻa e motuʻa ko eni ʻoku ou kemipeini ai. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou loto lahi ai, ʻikai ko e polepole. Ka ko e ʻiloʻi pau, ko e kiʻi okooko mo e kiʻi kukukuku ko eni ʻoku fai. Neongo ko ʻeku lele mai mei Haʻapai 13, ko e kupu siʻisiʻi taha ia he ngaahi vāhenga ʻo Tonga. Ka ʻoku ou polepole pē neongo ʻemau siʻisiʻi, ka te mau lava pē ʻo ʻiloa, pea ʻiloa ia Tonga kotoa ko e siuele Pasifiki. Ko e fakaʻosi. Ko e taumuʻa fakatupu koloa kotoa pē, ko e foʻi taumuʻa pē, ke maʻu ha tupu fakapaʻanga, ki he ngaahi ʻiuniti mahuʻinga taha, ʻo e anga ʻetau nofo fakakāinga. Pea ʻoku tui e motuʻa ni. Ko e ngaahi fakatupu koloa, mo e fakatupu paʻanga, mo e meʻa kātoa pē. Ko e foʻi meʻaʻofa ia mei he ʻOtua. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga eni. Kapau ʻoku ngāue ʻa e tangata fakatupu koloa ke lave ai ʻa e kakai tokolahi taha te ne malava ke fai. Ko e foʻi ngāue ko ia ʻe tupulaki he ʻoku taumuʻa ke tokoniʻi e fuʻu kakai tokolahi, pea ʻoku ʻosi lele nōmolo pē ʻa e tupu ʻa e foʻi ngāue ko ia. Pea ʻoku ou tui lahi ki ai. Ko e kiʻi meʻa pē eni ia ʻe fiemaʻu ai ʻe hoku vāhenga ʻeku tokoni. Ke tokoniʻi kinautolu ke nau mahuʻingaʻia mei he kamataʻanga hono ngaohi e koloa, ʻo aʻu ki he taimi ko ē ʻoku hili e koloa he ngaahi tēpile maʻu tokoni e ngaahi fāmili kātoa ʻi ʻAmelika ni. Ko e lelei taha ʻoku ngaohi ʻaki. Pea ʻoku ʻikai ko ʻeku ʻuhinga ʻaku ia ke tau hanga ʻo fakavengaʻi kinautolu, ʻikai. He ko e ʻiloʻi ko ē he kakai ʻi honau tēpile honau ngaahi fāmili ko e lelei taha eni kuo nau maʻu. Ko e lahi ange ia ʻa e tupulaki ʻi he ngāue ʻoku tau fai fakalūkufua he taimi ʻoku tau tuʻu fakataha ai. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku loto lahi ai e motuʻa ni ki he pole ko eni. Ko ia ai ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku fanongo mai ki heʻeku fakahohaʻasi kimoutolu he pō ko eni. ʻOku ʻoatu ai ʻa e kole mei he motuʻa ko eni, ko hoʻomou motuʻa sevāniti mei Haʻapai 13, ko Siua Taufa. Ko hoʻomou fānau tama mei loto Haʻapai 13. Kapau te mou loto lelei ke fili hoʻomou motuʻa ni ke hoko ko homou fakafofonga ki he loto Fale Alea. Ko e ngaahi taumuʻa ngāue ko eni ʻe toe vave ange ʻene ngaʻunu. He ʻoku ʻi ai hoʻomou tokotaha he toko tolu ko eni ʻoku nau hoko ko homou fakafofonga, ke fakafofongaʻi e ngaahi fiemaʻu ko eni ki heʻene lelei taha. ʻOku ou kole atu, ko hoʻomou fili ʻiate au, ʻoku hounga moʻoni ia ki he motuʻa ko eni. Fakatauange pē ʻe toe ʻi ai pē taimi te u hoko atu e fakamaʻalaʻala ki he ngaahi fiemaʻu vivili ʻoku kei toe lahi maʻa Haʻapai 13, pea pehē pē ki ha fiemaʻu pē ʻa Tonga kotoa pē ʻi Tongatapu, pea mo Haʻapai, Vavaʻu, Ongo Niua, pea mo ʻEua. Leveleva e malanga kau tatau atu. ʻOfa atu kāinga Tonga. Malanga fakakātaki ʻo fakamoʻui mai hoʻo ʻatio. Fakamālō atu Siua Taufa. Fakamālō atu e talanoa ki he ngaahi fiemaʻu vivili, ʻilo pau, sio pau, mamata pau, pea mo hono fakakaukauʻi he taʻu lahi ʻa e ngaahi vetekiʻanga ʻo e ngaahi palopalema. ʻOku ou fakakaukau atu kāinga Tonga ki he 2022 mo e ngaahi taʻu ka hoko mai, ʻa e fakalakalaka vave ʻe sio ai ʻa Tonga. Makatuʻunga ʻi he kau tangata ʻoku nau pole ke nau foki atu ke langa hotau fonua, pea mo e ngaahi kaveinga ngāue ʻoku fakatefito pē ia ki he ngaahi loto fale ʻo e Tonga, kae fakakaukaua mei Fale Alea ke fakafaingofua ʻa e ngaahi ngāue ko eni. Tonga ʻEiki, ʻoku mou fakafanongo koeʻuhi ko Mateitalo Mahuʻinga. Tautautefito ki Tongatapu 7. Ko ia talo e faingamālie ko eni, tuku atu ia, ʻe ke ʻoatu ai e ngaahi fakakaukau, ke meʻa mai ki ai houʻeiki pea fanongo mai ki ai ʻa e Tonga kotoa pē, tautautefito ki he vāhenga Tongatapu 7. Mālō talo. Mālō atu. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu he efiafi ni, kae ʻatā moʻoku ke u fakaʻosi kimoutolu houʻeiki mo e kāinga Tonga. ʻI he uike kuo ʻosi na ʻoku lave ai, ʻi he efiafi ni te tau talanoa ai ki ha maʻuʻanga moʻui, ʻa ia te ne hanga ʻo hakeakiʻi ʻa e fāmili Tonga, ke maʻu ʻa e paʻanga ʻe 2,000 ki he lahi ange ʻi he fāmili kotoa pē. Ko e tokotaha fuhu ʻiloa ko ia ko Masiano. ʻI he taimi naʻe kamata ai ʻa e fuhu ʻa e tokotaha ko eni, naʻe pehē ʻe heʻene kau faiako fuhu, heʻikai ke ʻi ai hano faingamālie ʻona ʻi he malaʻe ʻo e fuhu. Ko ʻenau vakai ki ai ʻoku fehālaaki tokua ʻa e tuki hono nima pea mo e sitepu hono vaʻe. Ka naʻe hanga ʻe he tokotaha ko eni ʻo toʻo mai ʻa e kiʻi foʻi kupuʻi lea ʻo ne motoʻaki ʻi he lea fakapapālangi, "Practice makes perfect." Ka naʻa ne hanga ʻo ngāueʻi ʻa e kiʻi kupuʻi lea ko eni, ʻo ne hanga ʻo fakamālohisinoʻi. Ko e tukuʻau mai ko ē hotau fonua, ʻoku hangē nai ʻoku ʻikai ke lava ke ʻi ai ha maʻuʻanga moʻui ia ke ne hanga ʻo hiki ʻa e ʻekonōmika ʻo e ngaahi fāmili takitaha mo fakalūkufua he fonua. Ka e meʻapango mālie, ko kinautolu ʻa e houʻeiki fafine Tonga, kakau mei Tonga ki ʻAmelika, kuo nau hanga ʻo tala mai kia kitautolu ʻi ʻAmelika pea mo Tonga, ko eni kimautolu kuo mau hanga ʻo sanipepaʻi ʻa e malaʻe fuhu ko ia ne hoko ai ʻa Masiano ʻo ne haʻu ʻi māmani. Ke mau tala atu, ko e kakai fefine ko eni ʻo Tonga, ʻe hoko kinautolu ke ʻohake ʻa e ʻekonōmika ʻo Tonga ke fuhu hau ia ʻi māmani fakalūkufua. Ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻoku makatuʻunga ia mei he mahino ʻaupito ʻaupito ʻa e foʻi afo ko ia ʻoku eʻa ai ʻa e kau fefine Tonga ʻi ʻAmelika ʻaki ʻa ʻenau ʻofa. ʻA e ʻofa ko ē ʻa ē ʻoku nau tauhi ʻaki ʻa e tamai mo e faʻē, ʻa e kui ʻi Tonga. ʻOku nau kakau mai ki he fonua ni pea mo e ʻofa ko ia ʻo fakatokangaʻi ia ʻe he ngaahi fāmili ʻi ʻAmelika ni, ʻo nau hanga ʻo toʻo mai ʻa e ʻofa ʻa e fefine Tonga ʻo fakalekesi ʻaki honau ngaahi loto fale takitaha, ʻo tauhi ʻaki ʻenau kau toulekeleka. Pea ʻi heni, ʻoku lava ke maʻu ai ʻe he kiʻi tokotaha ko ha fefine Tonga ʻa e lau afe ki he mano ʻi he māhina. ʻI he taimi tatau, ʻoku toe hanga foki ʻe he ngaahi fāmili ko eni ʻo ʻoange mo e ngaahi monūʻia kehe. Hangē ko ia ko ha tohi tuku ʻo e paʻanga ʻa e toulekeleka ko eni, pea toe tohi tuku foki pea mo e ʻapi, pea mo e ngaahi koloa kehe ʻa e toulekeleka ko eni. Kuo hoko eni ko e ngaahi monūʻia kuo ʻinasi ai ʻa e houʻeiki fafine Tonga ʻi ʻAmelika ni. ʻOku ʻomi ʻa e fakakaukau ko eni ke tānaki atu ia ki he taha ʻo ʻetau ngaahi taumuʻa, ʻa ia ko e taumuʻa ʻa ia ʻoku fai ki ai ʻa e fakatalanoa he ngaahi uike kuo maliu atu, ʻa e taumuʻa fakaʻānaua. Ke pehē ange mai, ʻe lava ke toʻo ʻa e fakakaukau ko eni pea ke partnership ai pea mo e puleʻanga. He lava heni ke ʻomai ʻa e kau toulekeleka ʻo ʻAmelika ki Tonga, ʻo tauhi ia ʻe he fāmili Tonga ʻi honau ngaahi ʻapi. Pea ʻe lava ke maʻu ai ʻe he fāmili Tonga ʻa e paʻanga ʻe 2000 ki he lahi ange ʻi he māhina ʻe taha. Ko e tokolahi ko ē ʻo Tonga ʻi heʻetau vakai ki ai he ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻi he toko 110,000. Kapau leva te tau toʻo mai ʻa e foʻi fika ko e fā, ʻa ia ko e ʻavalisi ia ʻo e fāmili ʻe taha ʻi heʻetau nofo fakafāmili ko ia ʻi Tonga ʻi he ʻaho ni. Pea vahevahe ʻaki ʻa e fā ko ia, ʻa e 110,000, te tau maʻu ai ʻa e foʻi fāmili ʻe 30,000, pe ko e ʻapi ʻe 30,000, ngalingali ko e lahi ia ʻo e ngaahi ʻapi, pe ko e ngaahi fāmili fakalūkufua ko ē ʻi Tonga kotoa. ʻA ia fakatahaʻi kotoa ia ko e toko 120,000. Pea kapau leva ʻoku tau ʻoatu ha ongo papālangi ʻAmelika ʻe taha ki he ua ki he fāmili, pea ʻoku maʻu ʻe he fāmili Tonga, pe mei he tokotaha ʻAmelika ko ia ʻa e paʻanga ʻe 1,000, ko e paʻanga ia ʻe 2,000 Tonga. Pea kapau ko e mali husepāniti pea mo e uaifi, ko e paʻanga ʻe 2,000, ko e paʻanga ia ʻe 4,000 Tonga. Pea kapau leva ʻoku fai ʻa e lea ʻo pehē ni, maʻu ʻe he foʻi fāmili ko ia ʻi Tonga ʻa e 1,500 ʻAmelika, ko e paʻanga ia ʻe 3,000. Fakatokangaʻi ange, ko e sēniti ko ē ʻoku maʻu ko eni ʻe he fāmili Tonga, ʻoku ʻikai ke kau ai totongi vai, totongi ʻuhila, meʻatokoni, pe ko ha meʻalele. Kātoa e ngaahi ʻū meʻa makehe ko ia, ʻoku totongi makehe pē ia. Sino e meʻa, ʻoku hanga ʻe he fāmili Tonga ʻo ngaohi ʻa hono ʻapi, pe ko ha kiʻi nofoʻanga mavahe, pea tō ai e hopa, siaine, ngaahi fuʻu kumala mo e ngaahi fuʻu talo. Ko e taha eni ia e ngaahi misi ʻa e kakai nofo ʻAmelika mo e kakai nofo muli, ke nau ʻi ha kiʻi palataisi pehē ni. Fakatahaʻi ange ʻa e toko 30,000 ko eni. Pea kapau leva ko ha kāpolo, ko ha husepāniti mo ha uaifi, ʻe 30,000, ʻa ia ʻoku liunga ua ia, ko e kau ʻAmelika ia ʻe toko 60,000 ʻi Tonga kotoa. Feʻunga eni ia mo e toko 60,000 ko eni pea ʻoku tau sio leva, ko e vaeua eni ʻo e tokolahi fakalūkufua ko ia ʻo Tonga. Pea ʻoku lava heni ke tau toe sio atu ki he ngaahi monūʻia kehe. Lava ke hanga ʻe he ngaahi fāmili ko eni ʻo sponsor ʻa e haʻu ʻa e fānau ako mei he ngaahi fāmili takitaha. Pea toe lava pē ngaahi fāmili ko eni ke tokonia ʻa e ngaahi fāmili Tonga ki heʻenau haʻu ʻo hiki fonua mai, ʻo kumi hanau ngaahi faingamālie ʻi ʻAmelika pe ko e ngaahi fonua muli. ʻOku toe maʻuiʻui foki heni pea mo e halanga ko ia ʻo e ʻealaini vakapuna. Tau sio kapau ko e toko 60,000 ʻAmelika eni, ʻoku meimei ʻi he taimi ʻe full capacity ai ʻa ʻi Tonga ʻa e kakai ko eni, ʻe meimei ke ʻi ai ʻa e flight ʻe taha ki he nima he ʻaho kotokotoa pē, ʻi he pāsese ko ia ʻe 200 tupu ʻa e vakapuna, pea mei ʻAmelika ki Tonga. Ko e ngaahi ʻū monūʻia eni kuo ʻosi hanga ʻe he fefine Tonga ngāue ʻi he malaʻe ko eni ʻi ʻAmelika ni, ʻo ʻomi e ngaahi foʻi moni meʻa ko eni ʻo tau mātā tonu ai. ʻI he taimi tatau, ʻoku ou laveʻi kuo ʻi ai e tokolahi ʻo hotau kakai kuo nau fou mai pea mei Tonga, pea mo e ngaahi ʻū fonua muli kehe, ʻoku nau lava mai ki ʻAmelika ni, pea ʻoku nau maʻu foki ʻa e faingamālie ke nau ʻinasi ʻi he ngaahi faingamālie ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai he efiafi ni. ʻOku ou fakaʻamu ke fakahoko ʻa e fakakaukau ko eni pea tuku atu ia ki loto. ʻIkai ke ngata pē ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni maʻa e Tongatapu 7, ka ʻi he taimi tatau, maʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi Tonga, ʻo tatau ai pē ko fē ʻa e feituʻu ʻi Tonga ʻa ia ʻoku ke ʻi ai. ʻOku ou ʻoatu ʻa e kiʻi fakamatala ko eni ʻi loto, fakatōkilalo moʻoni, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu ʻaupito Tala Mahuʻinga. Kāinga Tonga, kuo mou fanongoa ʻa e ngaahi fakakaukau, pea ʻoku ou tui pau ʻoku ʻi ai e ngaahi fāmili Tonga ʻi hena, ʻi Tonga na, ne mou ʻosi mamata tonu ʻi he folau atu ha mēmipa homou fāmili mo ʻene vaivai, hūfanga he fakatapu, ki Tonga na. Ko e ngaahi moʻoni meʻa ʻoku mou fanongoa, ko ha solovaʻanga ʻo e palopalema fakaʻekonōmika, ʻoku mateuteu ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi ke tokonia ʻa e Tonga ki he tokelau, ʻa Tonga kotoa, koeʻuhi ko hotau fonua. Pea ʻilonga haʻatau ngaahi faingataʻaʻia, ʻe ʻikai ke hoko ia. He ʻe fakaava ʻe he ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e ʻUnivēsi ʻa e matapā ki hota fonua ʻofaʻanga, ʻo kapau te tau fakapapauʻi ʻoku tuʻu maʻu ʻa ʻetau tauhi ʻa ʻene ngaahi fekau. He ko e kaveinga folau ia ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi, ke tau pukepuke ʻetau mataʻikoloa ko e puleʻanga tuʻi, pea tau pukepuke ʻa e konisitūtone, kae tānaki atu ki ai ʻa e ʻulungaanga faka-Kalaisi ʻa e tangata kotoa pē ʻoku ne aleaʻi e fonua ʻi Fale Alea, pea mo e tamai, pea mo e faʻē, mo e fānau Tonga kotokotoa pē ʻi ha feituʻu pē ʻi māmani. Sylvester, fakamālō atu ʻa e faingamālie. ʻI he taimi ko eni ʻe tuku atu, fakafoki atu e taimi kia koe, naʻa ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa te ke tokanga ki ai, ki he kau tangata fakafofonga ʻoku nau pole ʻi Tongatapu 7, Vavaʻu 16, kae ʻumaʻā foki ʻa Haʻapai 13. Mālō Sylvester. Mālō ʻaupito e Maʻumalanga, pea mālō kau tangata ʻa e lava ʻo fakahoko atu ʻetau konga ko ia. ʻOku ou ʻilo pē ko ʻetau taimi, kuo mei ʻosi ʻetau taimi. Ka u Ka ʻoku kole pē muʻa ke u ʻoatu pē au ia e fanga kiʻi fehuʻi hangatonu ʻoku tuku mai he kakai ʻoku nau feʻao mo kitautolu ʻi he polokalama ko eni he efiafi ni. Ko e ʻuhinga ke aʻu atu pē ʻa e fanga kiʻi fehuʻi ko ē kapau te tau kiʻi talanoa atu pē ki ai, ki ha kiʻi toenga taimi ko eni ʻoku toe. Ko e ʻuhinga ke lava ke fakamaama kiate kinautolu ʻa e fanga kiʻi fehuʻi ko ia. Kau kamata pē muʻa meia, kau kamata pē pea meia Mateitalo, ko e ʻuhinga he ko ia naʻe toki fakamuimui ko ē ʻene lea, pea ʻoku kei maʻu ʻa e kiʻi foʻi fehuʻi ko eni ke ʻoatu kiate koe, ke lava ke toe, ko e kole mai ʻe he tokotaha ko eni ʻoku muimui heʻetau polokalama, ʻe Mateitalo, ko e fakakaukau ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, ko e, ʻoku ke ui foki ko e ʻa e fakakaukau ko eni ko e taumuʻa fakaʻānaua. Pea ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni, ko e taumuʻa fakaʻānaua ʻoku fai ki ai e ngāue, pea fai ki ai e fakatuʻotuʻa, ʻe maʻu monū ai e kāinga. ʻI he tafaʻaki ko eni ʻoku ke talanoa ki he tafaʻaki ko eni ke maʻu ai e paʻanga ʻe 2,000 ki he fāmili kotoa ki Tonga. Pea ʻoku toe mahino ange ʻa e fakakaukau ʻoku ke hanga ʻo ʻomai he efiafi ni, ʻoku ke hanga ʻo tala mai ko e ʻoku fakafalala eni ʻi he kakai ko ia ʻe ʻave kimui. Ko e fehuʻi ʻoku pehē, ʻe malava fēfē ke falala ʻa e kakai ko eni ʻi ʻAmelika ki he ngaahi fāmili Tonga ke fakafolau mai ʻenau kau vaivai mei he fonua lelei ko ʻAmelika, pea lelei e ngaahi meʻa kotoa, ʻo ʻomai ʻo tauhi ʻi Tonga ke maʻu ai e paʻanga ʻe 2,000, pe 2,000 tupu ʻa e ngaahi fāmili ko eni ʻoku ke talanoa ki ai. Kātaki, Mateitalo, ko e fehuʻi ia ʻoku tuku mai he tokotaha ko eni ke ʻeke atu kiate koe. Mālō, Mateitalo. Naʻa ku lave pē foki he kamata, ke hoko eni ko e polokalama fakafonua, ʻa ia ʻoku partnership ʻa e foʻi polokalama ko eni. Ko ia. Pea mo e puleʻanga. Ka ʻoku hanga leva he puleʻanga, pea mo e partnership ko eni pe ko e ʻIkale Vākai, pe ko ha entity mavahe. Ko ia. ʻO ʻomi ʻa e ngaahi fakaikiiki kotokotoa pē ki he ngaahi fāmili ʻAmelika. Faitaaʻi mai ʻa e nofoʻanga, Ko ia. ʻapi, mo e kolo ʻa ē ʻoku ʻi ai. Pea ʻoku ʻomi leva ʻa e ngaahi fehuʻi ʻo fakatatau ke fakafonu ange ʻe he ngaahi fāmili ʻAmelika ʻa e meʻa ʻa ia ʻoku nau manako kapau te nau ʻalu ange ki Tonga. ʻE ʻi ai e ngaahi fāmili te nau fiemaʻu ʻenautolu ha ngaahi nofoʻanga ʻi ha matātahi. ʻE ʻi ai e ngaahi fāmili te nau fiemaʻu ʻenautolu ha ngaahi nofoʻanga ʻi ha motu ʻa ē ʻoku ʻi ai ha ngaahi fanga kiʻi peau ko e ʻuhinga ko e fānifo. Ko ia. ʻA ia ʻo classify leva e ngaahi fiemaʻu ko eni, ka ko hono fakapapauʻi ko ē ʻo e ngaahi ʻū meʻa kātoa ko eni. Ko ia. ʻOku fakafaingofuaʻi ia ʻe he ʻi ai ʻa e foʻi sino mavahe ko eni, pea partnership ia pea mei he puleʻanga. Puleʻanga. Ka tau ʻai pē ʻa e ʻIkale Vākai. Ko ia. Ke tau fakatātā ʻaki ko e foʻi sino mavahe ia. Pea ʻi he taimi tatau ʻoku ʻi ai foki ʻa e fakatalanoa ko eni naʻa tau fai ʻi he ngaahi uike ko eni kuo ʻosi, hili ange Savesitā. Ko ia. Ki he ʻapiako ko eni, ʻa ia ʻoku hoko ia ko e gateway ki hotau fānau ako Tonga, pe ko e taha ʻo e ngaahi matapā. Ko ia. ʻA ia ʻoku nau lava ke ʻomi mo e faingamālie, ʻa ia ʻoku link pea mo e kau neesi ki Tonga. Ko ia. ʻA ia ʻoku nau hanga foki ʻo fakahoko mai te nau tokoni pea mo kinautolu. ʻI he taimi tatau, ko e meʻa naʻe ʻikai te u laveʻi ʻanenai, ko e tuʻunga ko ē ʻo e kau toulekeleka ʻi he ʻaho ni ʻi ʻAmelika ni. Ko ia. ʻA ia kuo nau maʻu vāhenga mālōlō, ʻoku feʻunga mo e toko 56 miliona. Ko ia. ʻA ia ko e tuʻunga ko ē ʻo e kau toulekeleka ko eni ʻo ʻAmelika ni, pea ʻoku pehē pē mo e ngaahi fonua fakalūkufua. ʻOku ʻalu pē ʻa e taʻu mo ʻene toe lahi ange. Ko ia. Ko e ʻuhinga, he kuo hiki e pā ko ē ʻo e longevity ko ē ʻa e kau vaivai, pe ko e kau toulekeleka, ʻo toe fuoloa ange ʻenau moʻui. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko e lelei ange ʻa e ngaahi ʻū meʻa fakatekinolosia ko ē fakamoʻui lelei ki he sino. ʻA ia ʻoku maʻu ai ʻi he ngaahi fāmili toulekeleka ko ē ko ʻAmelika ni, ʻa e moʻui ʻa ia ʻoku ʻi he 80 ki ʻolunga. Ko ia. ʻA ia ko e pā ia kuo hiki ki ai fakalūkufua ko ē ʻa e moʻui e kau toulekeleka ʻi ʻAmelika ni. Kae kehe, ʻoku makatuʻunga eni mei he partnership, pea ʻomi e ngaahi fiemaʻu e kau toulekeleka ʻAmelika, pea ʻe mātuʻaki fakafiefia moʻoni kia nautolu, ka nau ka ʻalu ange ki Tonga ʻi he ngaahi fiemaʻu ʻanautolu. Ko ia. Ko e mālō ʻaupito e Tala, pea ʻoku mahino ʻaupito e fakakaukau ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, pea ko ʻene tuʻu he taimi ni, he efiafi ni, ʻoku toe maama ange e fakakaukau ko eni ʻoku ke ʻomai he taumuʻa fakaʻānaua. ʻOku toe maama ange hono ʻomai ko eni e ngaahi fakakaukau ki ha ngaahi monūʻia fakapaʻanga ʻe lava ʻa Tonga ʻo maʻu mei ai. Ko e fehuʻi. Mister, ko au. Kau kiʻi toe kiʻi tānaki atu muʻa. ʻIo, fakaʻofoʻofa. Ko e, tau pehē pē ko e sitima meili. Ko ia. Ka afe sitima meili ʻi Tonga, mālō ka ʻaho ʻe ua. Ko ia. Ka ʻalu ange ha kau folau ʻeveʻeva, mahalo ko ʻenau fuoloa taha ko e uike ʻe taha. Ko ia. ʻO aʻu pē ki heʻetau fononga ko ē ʻatautolu kakai Tonga nofo muli, ʻi heʻetau ngaahi polokalama kolisi tukutuku mo e ngaahi konifelenisi. Meimei ko e fuoloa taha ko e uike ʻe ua. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga foki e fakatalanoa ko eni, ʻoku meimei ko e ʻalu ko ē ʻa e fāmili ko eni ʻo nofo ʻi Tonga, ʻe meimei ʻavalisi ia ʻi he māhina ʻe tolu. Ko ia. Ē, ka ʻoku kole foki heni ke nau nofo atu ʻo toe fuoloa ange. Ka te tau pehē pē te tau ʻai pē māhina ʻe tolu. ʻA ia ko e ngaahi ʻū fetongi kia ko eni, ʻa e haʻu e ngaahi fāmili he māhina ʻe tolu ki he māhina ʻe ono, pea kapau ʻoku aʻu ʻo taʻu ʻe taha. Ko e fonu ai pē ia ʻa e vakapuna ʻe fiha he ʻaho kotokotoa, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa ʻetau kau folau ʻatautolu ʻa e kakai Tonga ʻoku tau ʻova he taha kilu ʻi ʻAmelika ni. Ko ia. Ko hono tānaki atu ko ē ʻa e ngaahi ʻū sino ko eni. Ko e foʻi feituʻu pē taha ʻoku ʻakahi ki ai e ʻekonōmika ʻa Tonga, ko e ʻalu pē ki he ʻatā. Ko ia. ʻA e fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fakakaukau. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo talanoa ko e Tala ko e vaka meili ʻaho pē taha, ʻaho ʻe ua, ʻaho ʻe tolu, ʻalu. Fuʻu paʻanga ʻoku maʻu he kakai, ko e māhina ʻe tolu, pe toe lahi ai, ko e fuʻu meʻa lahi ia, pea mo e paʻanga lahi ʻe maʻu ʻe Tonga ki ai. ʻOku ʻi ai ha fakamole ai ʻi he faʻahinga ngāue ko eni ki ha foʻi sino pea mo e partnership mo e puleʻanga, ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fakamole lalahi ai ke fua ʻe he tukuhau ʻa e kakai ʻi Tonga, pe ko e meʻa ko ia ʻoku teʻeki ai ke fai ha fuʻu vakai ki ai? ʻI heʻeku vakai ko ē ʻaʻaku he taimi ni, Ko ia. ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamole fēfē, makehe pē mo hono fokotuʻu ʻa e polokalama, pea mo hono tuʻuaki. Ko ia. Ē? Ka ko e meʻa foki heni ke fakatokangaʻi Sylvester. Ko ia. Ē? Ko e foʻi polokalama ko eni, ʻe hoko ia, ʻikai ke ngata pē ko e manakoaʻanga ʻo Tonga. Ko ia. Ē? Kae hoko ʻa e ʻekonōmika ʻo Tonga, ko e ʻekonōmika tumutumu taha ia ʻi ha toe fonua ʻi he anga ʻo ʻeku fakakaukau. Moʻoni lahi. Ko e ʻuhinga he ʻohofi eni ʻe he kau muli ʻi mei he ngaahi fonua kehekehe. Ka ko e ʻalu pē ko ē ʻa e taimi, mo ʻenau ʻiloʻi ʻa e lelei ko ē ʻo e tauhi ʻoku fai kia nautolu ʻi Tonga ki heʻenau kau toulekeleka. Ko e toe kiʻi ʻunuʻunu hake ia ʻa e sēniti ki he fāmili he māhina kotokotoa pē. Ko ia. Ko e fehuʻi fakaʻosi pē eni pea u kiʻi hoko atu kia Siua, ko e ʻuhinga ke naʻa ʻosi ʻetau taimi Tala. Ko e foʻi fakakaukau fakaʻosi ʻoku ou loto ke kiʻi toe kiʻi ʻeke pē ke fakamaama ki he kakai ke nau mahinoʻi. ʻOku ou tui au ko e fuʻu polokalama lelei eni ki Tonga. Ko e tāpuaki he fakalea. Tā ko e tāpuaki e polokalama ko eni ki Tonga. Ko ʻeku fehuʻi ʻaʻaku ia ke fakamaama mai. ʻOku fiemaʻu ke te ʻalu ki Fale Alea kae toki lava ʻo koneki e polokalama ko eni ke maʻu tāpuaki fakaʻekonōmika ʻa Tonga, pe ʻoku lava pē ia ʻo fakahoko pē ʻi tuʻa, pe ko e ʻi loto Fale Alea? Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau fokoutua atu ai ʻi heʻetau ngaahi polokalama, Sylvester. Ko ia. Ko e ngaahi ʻū makatuʻunga mahuʻinga ko eni maʻa homau ngaahi vāhenga, pea mo e fonua fakalūkufua. Ko e foʻi pā ko ē ʻi loto ʻi he puleʻanga. Ko ia. Ko ia ia te ne hanga ʻo ʻomi ʻa e faingofua taha, pea mo e vave taha, ʻi hono fakahoko ʻo e ngaahi ʻū polokalama ko eni maʻa e kakai fakalūkufua e fonua. Pea ko ia ai, hangē ko e fakahohaʻa ʻoku ke ʻomai. Ko ia. ʻOku te fakatauange ki Tongatapu 7 ke nau hanga ʻo tokangaʻi ko e meʻa eni ʻanautolu ke nau lava ʻo fakamonūʻiaʻi ʻa e fonua. Ko ia. ʻA ia ko e foʻi kī, ko e mata ʻenau peni ke ʻomi ha faingamālie ʻo ʻoku, ha faingamālie ʻo Siuʻataufa, Ko ia. Ha faingamālie ʻo Haʻungakioa. Ko e ʻuhinga he ʻoku mau lava ke tuʻu fakataha, pea mo ha niʻihi ʻa ia ʻe toki kau mai ʻamui ange. Ko ia. Ke mau lava ke fakahoko ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi monūʻia ko eni maʻa e ngaahi fāmili. ʻOku ou tui, Sylvester. Ko ia. Mahalo pē naʻa ʻoku toe ʻi ai ha maʻuʻanga moʻui. Ka te u pehē, ko e taha eni ha maʻuʻanga moʻui lelei taha Ko ia. maʻa e fonua fakalūkufua. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko hono ngaahi lelei ʻona ʻoku ʻikai fakangatangata. Pea ʻikai ke ngata ai, kuo ʻosi fakamoʻoniʻi ʻi he ngaahi fāmili lahi ʻaupito ʻaupito ʻi ʻAmelika ni. ʻOsi fakamoʻoniʻi ʻe kinautolu ʻa e lelei ko ia ʻa e ngāue mo e ʻofa ʻa e houʻeiki fafine Tonga, Ko ia. ʻoku nau eʻa ai ʻi he malaʻe ko eni, pea ʻoku pōlepole ai kitautolu Tonga. Kau ʻoatu pē muʻa e kiʻi fakatalanoa nounou fakaʻosi ko eni. Mālō. ʻOku ʻi ai hoku kiʻi tuofefine ko Pam Rose. ʻOku ʻilo eni homau feituʻu ko e ngaahi ko hono husepāniti, ʻoku ʻiloa ia ko ʻUnganga. Ko ia. Ko e kiʻi tuofefine ko eni ʻoku ou laveʻi ʻaupito ʻaupito. Ko ʻene ngāue ʻoku ʻi ai ʻa ʻene agency. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e ngaahi ngāue ko eni mo e siʻi ngaahi kau fefine Tonga. Ko ia. ʻOku lava pē ke vilohi ʻe Pam Rose ʻa e laumano ki he laukilu he māhina ʻi hono nima. ʻOku ʻi ai pē mo e tokotaha, ko e tuofefine pē pea mo ia, mei Pangai Haʻapai pē. Ko e mokopuna eni ʻo Sane pea mo Siakumi. Ko e tokotaha ko eni ko Ane Haupea Kui. Ko ia. Naʻa ku laveʻi fakamuimui ʻi heʻeku fou mai ki San Francisco. Ko Ane ʻoku ʻi ai hono ngaahi ʻapi ʻona ʻe nima pe ono. ʻA ia ʻoku meimei ke ʻavalisi ʻa e tokotaha ʻi he ʻapi ko eni ʻo Ane, ʻoku ʻi ai e toko nima ai. Meimei ko e tokotaha ʻoku maʻu mei ai ʻa e sēniti ko eni, meimei ʻavalisi he paʻanga 5000 Ko ia. ʻi he māhina. ʻA ia ʻoku tau vakai atu ki ai, ʻoku hanga he fefine ko eni ʻo vilohi ʻa e laukilu ki he lahi ange he māhina kotokotoa pē ʻo aʻu pē ʻo miliona ʻi heʻene pisinisi ko ē ʻoku fai. Ko e faʻahinga taukei ko eni ʻa ʻetau kau fefine Tonga ʻi ʻAmelika ni. Ko ia. ʻOku nau lava kinautolu ʻo tokoni ʻi he fakakaukau ko eni maʻa Tonga. He ko honau foʻi mafu, ko e ʻofa ki hotau motu. Ko ia pē, Sylvester. Mālō ʻaupito ʻe Talo ʻa e fakamaama ko ia. Pea ʻoku ʻatā pē kau tangata ke mou talanoa mai pē moutolu ha faʻahinga taimi te mou ui mai ai. Ka ko e feinga pē ke ʻoatu ha fehuʻi ki he kau fakafofonga, kau kanititeiti ke fakahoko, fakaʻosiʻosi ʻaki ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Kātaki pē ʻe Haʻunga, te u toki fakaʻosi atu kia koe, kau hoko atu ai pē kia Siua, ko e ʻuhinga ke fai ha kiʻi fehuʻi kia Siua, ko e ʻuhinga pea u toki foki atu kia koe. Pea te u toe ʻoatu pē hoʻomou takai fakaʻosi ke mou fakamāʻopoʻopo mai ha toe meʻa ʻoku ngalo ʻia kimoutolu pe ʻikai ke ngalo ʻiate au ke fehuʻi atu. Pea tau. Sylvester, fakamolemole atu. Ko ia. Kau kiʻi ʻoatu kiʻi meʻa fakaʻosi ko eni lolotonga ʻetau kei heni. Ko ia. Kapau te tau fakasio pē ki Tonga ʻi he ʻaho ni. Ko ia. Ē? Ke maʻu ha ʻapi ʻe 5000. ʻApe 5000 ia ʻosi maʻu pē ia. Ko ia. Ē? ʻOsi maʻu pē ʻape 5000 ki he 10000 ʻi Tonga, ʻi he taimi ni. Ē? Kapau ʻe ʻi ai ha kiʻi fakalelei ke fai mahalo pē ko ha kiʻi vali. Ko ia. Ē? Ka ko e toenga atu ko ē ʻo e ngaahi ʻapi ko ē, ē? ʻE toe kiʻi lahi ange ha fakalelei ʻe fai ki ai. Ē? Mahalo pē naʻa ʻo māhina taha ki he māhina tolu. Ko ia. Pea lava leva ke hanga pē ʻe he polokalama ko eni ʻo sponsor e ngaahi fāmili. Pea nau toe hanga pē foki ʻo collateral ia ʻa e pangikē. Ke ʻai e kiʻi nō ke langa ʻaki ha nofoʻanga fakaʻofoʻofa maʻa e toulekeleka ko ē ʻoku ʻoatu ki he ngaahi ʻapi ʻa ia ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha kiʻi nofoʻanga lelei. Ko ia. Pea toʻo pē he polokalama ia hangatonu ʻa e totongi ko ē ʻo e nō ko ia ʻi he māhina. Ko ia. Ē, ko ʻetau talanoa pehē ni, pea ʻoku lava ki leva ke ʻinasi ʻa e fāmili kotokotoa pē ia ʻi Tonga. ʻOku tokolahi ʻaupito ʻaupito e kau fie ʻalu ia, ko e kau ō pē ia ʻo fānifo. Ko e meʻa pē ʻoku nau tala mai nautolu, kapau pē ʻoku ʻi ai ha kiʻi peau, mo ha lalo ʻakau, mo ha ʻoneʻone. Ko ia. Ko ʻenau ʻalu pē nautolu ʻo fokotuʻu honau tēniti, nofo ai ʻi he ngaahi lau māhina, fai ai pē ʻenau fānifo, pea nau kai tunu ika ai pē kinautolu. Maʻu mai foʻi mataʻika tunu, ē? ʻOku hangē foki e foʻi polisī fakatupu paʻanga ko eni fakaʻekonōmika ʻoku ke ʻomai ē, Talo, ko e hangē ko e tuʻuaki ko ē ʻa e TCC Tonga. ʻIkai ke ngata heʻene maʻalahi ka tā kātoa. ʻA e foʻi tuʻuaki ko ē tā kātoa fakaʻekonōmika, ē? Mālō ʻaupito ē Talo, ē Siua, kau kiʻi afe mai kia koe, ko e ngaahi ʻoku fakaʻofoʻofa ko e taumuʻa ngāue foki naʻa ke kiʻi talanoa mai ki ai, naʻa ke kiʻi fakaʻali pē ʻanenai, he tau polokalama kuo ʻosi pea mo e ʻaho ni, ke solova e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa Haʻapai 13. ʻA ia ʻoku naʻa ke talanoa foki ki he ngāue ki ʻuta, maʻa e kakai fefine, ke feau ʻenau ngaahi fiemaʻu hangē ko ʻenau lālanga, mo e meʻa. Ko e fehuʻi atu ʻaku ia ko e fie ʻilo atu. ʻA ia ko e taha eni ʻa e palopalema, ʻa e fiemaʻu vivili ʻa Haʻapai 13, ko e ʻikai ke lava fakamāketiʻi ʻenau ngaahi ngāue fakameaʻa mo e ngaahi lālanga. Ko e taha ia e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa Haʻapai 13. ʻA e houʻeiki fafine. ʻA e houʻeiki fafine, ko ia. Pea ʻoku ʻi ai foki ko e ngaahi fiemaʻu vivili fakafoʻi motu ia. Ko ia. Ka ko e lave he motuʻa ni ʻa e ʻi ai e ngaahi palopalema lahi ʻoku hoko ʻi he taimi ko ē ʻoku fai ai e fefakatauʻaki ʻi he vahaʻa ʻo Tonga pea mo ʻAmelika ni. Ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ia e taumuʻa ko eni, ke ʻoua naʻa toe hoko e haʻu e fefine ʻotu muʻomuʻa pe ko Haʻapai 13. Ko ia. ʻO tala mai ko ʻeku fihu fatu fā ē ʻoku paʻanga e meʻa. Pea faingofua pē ki he tokotaha ko ē ʻi ʻAmelika ni, he ʻoku nau ʻosi fetuʻutaki naua ia, pea seni mai he hā he neti, pea hā. Ko ia. Pea seni mai e fihu ia ʻo maʻu ʻi ʻAmelika ni. Ko ia. Kae fiu tali mai e fefine Haʻapai ia ki heʻene paʻanga. Paʻanga. Ko e taimi ko eni ʻe lele ai e taumuʻa, ngaahi taumuʻa ngāue ko eni ʻoku fiemaʻu ke fakahoko he motuʻa ni Sylvester. Ko ia. ʻOku solova e foʻi palopalema ia ko ia ʻo ʻikai toe hoko. Ko ia. He ʻoku ʻi Tonga e tama ia ko ē, ʻa ē ko ē ʻoku ne maʻu e pōtoʻi fakatupu paʻanga ko ē ʻi he sinoʻi ʻo e foʻi konga lalahi ko ē ne fā naʻa ku lave ki ai. Ko ia. Pea ko e foʻi fiemaʻu ia ʻoku ou pehē ʻe lava ia ʻo ikuna ai. ʻOku ou sai pē ke u ngata ai, pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke toe loto ke hoko ki ai he fiemaʻu ʻe taha naʻa ku lave atu ai ki he fiemaʻu ʻa e kakai tangata. Ko ia. Sai pē ke u lave atu. ʻA ia ko e, ʻe Siua ko e, ʻa ia te ke hanga leva ʻe koe ia, ʻoku ʻi ai foki e meʻa ko ʻenau fiu tali ki he paʻanga ke haʻu, pe ko e fiu tali mai ʻa e kakai ʻAmelika ia ki he koloa ke aʻu atu. ʻOku faʻa hoko pē foki ia he fefakatauʻaki ko eni e ngaahi koloa fakatonga. ʻA ia leva te ke fokotuʻu ʻe koe ha kiʻi kosilia, pe ko ha kiʻi ʻōfisi ke nau fai ʻe nautolu ʻa e vahaʻa ko ia, ke fakapapauʻi ʻoku malu, pea ʻikai ke toe fai ha palopalema he fakatau koloa ko ē ʻa e kakai fefine. Ko e taumuʻa ngāue ia ki hono fakakakato ʻe Sylvester. Ko ia. Naʻá ku kiʻi lave atu ʻanenai ka naʻe teʻeki ai ke u maʻu ha ngofua mei he tokotaha ko eni ʻo Nomuka ke u fakahā atu hono hingoa. Ko ia. He ko e faʻu e kosilio ko ia, ʻoku ʻikai ko au ia ʻoku ou faʻu. Ko ia. ʻOku faʻu ia he tokotaha mei ai mo e faʻunga, kau atu ai mo e ʻōfisa kolo, mo e pule fakavahe ke fakapapauʻi ʻoku pau. Ko ia. ʻO tatau tofu pē ia mo e foʻi kōmiti ko ē ʻoku faʻu ko ē ʻi ʻAmelika ni kuo na ʻosi ʻi ai mo e silini ke teuteu, mo e taimi ke fai ai e fakafetongi, pea fakafiemālie. Ko ia. ʻA ia ko e hā e meʻa ʻoku maʻu he kosilio mei he foʻi fakafefakatauʻaki ko ia? Te u ʻoatu pē e foʻi fakamatala ko eni, te u ʻoatu ko eni pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga kotoa ia kiate kitautolu kātoa. Ko e lahi ange ʻo e fakatupu koloa, ko ʻene maʻamaʻa ange ʻa e koloa, Ko ia. pea ʻe vahevahe tatau leva ʻa e ngaahi kupu ngāue kātoa, Sylvester. Mālō. Te u ʻoatu kiʻi foʻi fakatātā ko eni, neongo ʻoku ʻikai ko e lālanga ia. Naʻá ku lele atu ki Tonga ko e kasauku, naʻá ku ʻalu ki he fea, Ko ia. naʻe tola 500. Kasauku makavalu. Ko ia. Ko e tuʻu ki muʻa ia ʻi he fakaʻaongaʻi ko ē ʻi he uku. Fiefia ʻaupito pē au he tangata ko eni kiʻi kasa pē ʻana ʻe taha naʻe ʻatu mei hono tokoua mei ʻAmelika ni. Feʻunga pē ia ʻene 500 ʻana ko e kasa ʻe taha. Ka ko e ʻilo e taimi ko ē ʻoku tau hopo ai ki he senituli 21 ʻo fakapisinisi ai. Ko ia. He ʻikai te ke fakatau mai ʻe koe e kasa ʻe 500 pea toe ʻoatu ʻo 500 ki Tonga. ʻIkai. ʻE fakatau e kasa ʻe 500 ʻatu ē ki Tonga ʻo toe maʻamaʻa ange. Ka ʻi he tuʻunga ia ko eni ʻosi ko hono fakatau, ʻoku lava vahe tama ko ē naʻa ne fai foʻi ngāue, Ko ia. lava vahe tama ko eni naʻa ne hanga ko eni ʻo fai ko eni ʻa e tuʻuaki e ngāue. Ko ia. Ka ʻoku ou loto ke u lave atu he kiʻi meʻa ko eni. Mālō. Naʻe hire au he kautaha heni, ko e square foot ko e 2.7 million square feet. Ko ia. ʻA ia naʻe hoko ai e motuʻa ko eni, ko e kiʻi sevāniti operation manager, ki ha toko 400 tupu, ki he 600. Ko e cost per unit ʻe taha, he foʻi taimi naʻe ui atu ai kia au ke u fakalele eni, Ko ia. naʻe sēniti ʻe 18 ki he sēniti 19 ki he unit ʻe taha. ʻIlo e ʻosi e māhina ʻe ono, kuo ʻosi holo ia ʻo sēniti ʻe 7. Ko ia. Pea lava leva he kautaha. ʻA ia ko e kautaha mai ko ē, hangē ko Vavaʻu 16. Ko ʻene lahi ange koloa ʻoku ʻomai he foʻi container fute 40. Ko ia. Ko ʻene lelei ange ia ki he māketi ʻAmelika ni, pea toe sai ʻaupito he kau tama ko ē ʻi Tonga. Pea pehē e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa. Ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ngaohi e koloa ke ne vave mo ʻene lahi, ko e taimi ia ʻoku vahe ʻinasi lelei ai ʻa e ngaahi kupu kotoa pē ʻoku nau kau he kupu ko eni ʻe fā ʻo e fakatupu koloa. Ko ia. ʻE Siua, ko e kiʻi fehuʻi fakaʻosi pē ko e naʻa ke talanoa foki ki hono ngaohi ko ē fafanga ʻi Tonga. ʻA ia, ʻoku ʻi ai ha fakakaukau ʻe malava ʻo fokotuʻu ha manufacturer ke ngaohi ai fafanga ki he fanga monumanu ʻi Haʻapai 13? Faingofua ʻaupito. Mālō. Ka ʻoku ʻikai ko Haʻapai 13 pē. Ko ia. ʻAonga kotoa ia ki Tonga. Tonga. ʻOku ʻi ai foki e fafanga ia ʻoku tola ʻe 45 ki he tola ʻe 60, tola ʻe 50 ʻi Tonga. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e fafanga ia ʻi Tonga ʻoku tola ʻe 25. Ko ia. Ko e tola ʻe 25 ʻoku ui ia ko e mill. ʻA ia ko e foʻi penu pē ia, ko e hili ia hano tatau ʻona ia e huʻakau mei he pīni. Ko ia. Ka ʻoku peseti māʻolunga ai pē poloteini ia. ʻOku lava pē ia ʻo ʻomai mo e ngaahi mill pehē ia ʻoku maʻamaʻa, ʻo ngaohi ʻaki e fafanga ʻi Tonga pe ko Haʻapai 13, pe ko Tongatapu 7, pe ko Vavaʻu 16. Ko ia. ʻO holo ia mei he 45 mahalo ʻo 35 he ko ʻenau meʻa ʻoku nau fakangaohi mo nau fakatau ke fafanga ʻaki ʻenau fanga monumanu. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga pē meʻa naʻa ku lave ki ai Sylvester, ko e faʻa talanoa ki ai mo Maʻu. Ko e kiʻi lolo ʻakau ia ʻo e motuʻa ko eni ʻoku fakahoha. Ko ia. Pea ʻoku ou tui lahi, ko e taimi ʻe kamata e ngāue ko eni, heʻikai ke toe fehuʻia. Ko e ngaahi ngāue kātoa ko eni ʻoku ou tui ko hoʻo foʻi fehuʻi hoko mai. Ko ia. ʻOku hoko pē eni ia, kapau heʻikai ke ʻi Fale Alea. Ko ia. ʻA e toe vave ange kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻia mautolu ʻi loto Fale Alea. Ko ia. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga au ki ai. Ko e meʻa ko eni naʻa nau lave atu lolo ʻakau, ko e fanga moa, fanga puaka, ko e fiemaʻu vaitupu, ko e palopalema ngaahi uta atu mei ʻAmelika ni. Ko ia. ʻOku lava pē ʻo solova within pē ia he māhina ʻe ono, ʻa e tō ha tokotaha heni ki loto. Ko ia. Pea ʻe lava pē mo e ngaahi fiemaʻu ia ko eni ʻo fakahoko. Ka ʻi he ʻi loto ha tokotaha mei muli. Ko ia. Hangē ko ʻAmelika ni, tokotaha mei ʻAositelēlia ke ngāue ki Tonga, ka ʻoku ʻi ai e kau ʻAositelēlia, ʻoku ʻi ai honau ngaahi fāmili he vahe ʻoku ngāue ai. Sylvester, ʻoku ou tui ko e matangi atu. ʻOku ou fiefia lahi faingamālie ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ho letiō ke mau hū atu ʻo campaign atu ai ki hotau kakai ʻoku tau ʻofa. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Siua. Fakamāfana ʻaupito ʻa e ngāue pea mo e langa ngāue ʻoku fai mei Haʻapai, Haʻapai 13. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahino lelei ʻa e fakakaukau. ʻE Haʻunga, te u, ke u foki mai pē ʻo fakaʻosi mai kiate koe, ʻoku ou tui ko ʻene ʻosi pē ha kiʻi fanga kiʻi fehuʻi atu kiate koe, ke fakaʻosi ʻaki, pea te u ʻoatu leva ke mou fakamāʻopoʻopo mai, pea ko e lava ia ʻetau polokalama ko ē ki he efiafi ni. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻaupito foki. Ko ʻene tuʻu ʻana ia foki ʻa Vavaʻu 16, talu ʻenau nofo ʻanautolu mo ʻenau fakaʻamu ke maʻu mai ha taha hangē ko ē ko Haʻunga. Kei mālohi, tangata matalelei he fakafofonga pea mo e ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku ne ʻomai. Foʻi kamata pē ʻana he vīsone talamai ko Saione. ʻOsi mahalo ʻoku te sio atu kita ki he vāhenga taimi ni Haʻunga ʻoku lahi e kakai ʻoku nau mahino ia kia nautolu hoʻo talanoa ki Saione, ko e loto taha, ko e fakakaukau taha, pea mo e haohaoa mo e hā fua. Ko e meʻa ko eni ʻoku ne toʻo ia ʻeku tokanga ʻi hoʻo fakamatala ko eni he efiafi ni ʻoku ou loto ke kiʻi fakamaʻalaʻala mai. ʻA ia ʻoku ke ʻuhinga foki ke fokotuʻu ha ʻave paʻanga faka-Fale Alea ki he ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe ʻo te ʻave ia ki he fakafofonga Fale Alea hangē ko e ngāue ʻaki he taimi ni. ʻOku ke talanoa mai ʻi he langa puleʻanga fakakolo, ʻa ia hangē ko eni puleʻanga fakavahe, hangē ko ia ʻoku hoko he ngaahi fonua muli ni, pe ko ha foʻi system foʻou pē ia ʻoku ke talanoa ko ē ke liliu e system ni, ka ke kiʻi fakamaʻalaʻala mai pē he foʻi konga ko ē Haʻunga. Mālō ʻaupito ē Sylvester maʻu faingamālie, fakaʻofoʻofa mo e fehuʻi. Ko e meʻa ē ko ia ʻoku ʻi ai pē ia. Ko ia. ʻOku lolotonga ʻi ai pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke fakaʻaongaʻi. Ko ia. Ke aʻusia ʻa e full potential ʻo e ʻuhinga naʻe ʻi ai ai. Ko e ʻuhinga ko ē ʻeku lau, ʻalu pē vaka mo monomono. Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha foʻi system foʻou ia. He ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻi ai ai e ʻōfisa kolo. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻi ai ai e pule fakavahe. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau fakaʻaongaʻi mo fakaivia ke aʻusia ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ne aʻusia. Ko ia. Ko e ʻuhinga ka tau sio ki he foʻi polotaki ko ē ʻo e ʻuhinga ʻetau fokotuʻu ai. Pea ʻoku ou fakamālō pē au he meʻa kotoa ʻoku fakahoko. Ko ia. ʻOku hangē ko ʻeku talanoa ʻi he sisitemi ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou vīsone ki ai ki he kolo ke aʻusia, ʻoku ʻikai ke aʻusia. Ka ʻoku ʻi ai pē ia, ko e foʻi taumuʻa ke aʻusia e meʻa ko ia. Ko ia. Ka ʻoku tau hanga pē ʻo fakaivia, ʻo ʻoange hono fatongia, ʻomai mo e paʻanga ki ai, ke ne langa e fonua mo e kolo, he ko ia ʻoku ne siʻi ʻiloʻi e kāinga. Ko ia ʻoku nofo mo e kakai, ko ia ʻoku ʻi ai ʻoku ne ʻilo resources. Ē? Ko ia. Kapau ke toe fuʻu lave holo, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku ou address hangatonu atu pē hoʻo fehuʻi. Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha foʻi system foʻou, ʻoku ʻi ai pē ia, ka ʻoku ou feinga ke u hanga ʻo ʻohake. Ke aʻusia ʻa e ʻuhinga ia ʻoku ui ai ko e kolo, pea mo e vāhenga. ʻA ia ko ʻene tuʻu foki he taimi ni ʻe Haʻunga, ko e lao ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Fale Alea pea mo ʻenau founga ngāue, ʻoku taliui e fakafofonga Fale Alea ki he paʻanga fakavāhenga ʻoku ʻoange kiate kinautolu. ʻA ia ko ʻene ʻoatu e foʻi 250,000 ʻi he taimi ni, ʻoku ʻalu e fakafofonga ko ia ki hono vāhenga. Pea kuo pau ke ʻomai mo ʻene lipooti ʻo ʻave ki Fale Alea, ko ia ʻoku taliui ki he Fale Alea, ka ʻoku ʻikai ko e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe. Ko ʻeku fehuʻi, ko fē meʻa te ke liliu ai, ko fē feituʻu te ke fai ai liliu ko ia, ke lava ke fenāpasi ʻa e foʻi taliui ko ia? Fakaʻofoʻofa ʻaupito hoʻo fehuʻi. Ka ʻoku tali pē he fehuʻi, ʻo fehuʻi ʻoku ʻi loto pē ai hono tali. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻoatu ʻe au, ko e ʻave paʻanga ki he puleʻanga. Ko ia. Ko e taliui ko e lipooti pē ia. ʻI he malu ko ē, mo e maau ko hono fakalele ko ē ʻo e puleʻanga. Ko e foʻi meʻa pē ʻa e fakafofonga ia ʻoku fai ko e ʻalu atu ʻo ʻomai e lipooti. Ko ʻene ʻalu atu ʻo sio ki he ngaahi ʻaʻahi ko ē ʻoku fakahoko. He ʻoku tau tui ko e meʻa ko ē ʻoku fakahoko, ko e meʻa ʻoku loto ki ai e kakai. ʻIkai ko ia. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau pehē ko ē, ʻe ʻosi ange ʻetau feinga pehē ko e fiemaʻu vivili, fiemaʻu vivili, fiemaʻu vivili. Ko hono ʻuhinga ko e loto e kakai ʻoku loto ki ai e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe. Pea kapau ʻe ʻi ai e paʻanga ia naua, te na fakahoko leva ia. Ko e lipooti ia, ko e foʻi information pē ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano maumau ia ʻona. Pe ʻoku ou tali ia pē ʻa e fehuʻi. Hangē pē ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻi loto pē ai ʻa hono tali ʻona ia. Ko ia, ko ʻeku feinga foki au ia ke mahino ki he kāinga ʻa e foʻi fakakaukau. ʻOku ou tui au tatau au mo koe he fakakaukau ko ia. ʻAve paʻanga ki he ʻōfisa kolo, pule fakavahe, kosilio ʻa e vāhenga ko ia ke nau ngāue ki ai. Ko e foʻi konga foki eni ʻoku fakafekiki ai ʻa e tafaʻaki e kau fakafofonga Fale Alea. ʻOku nau taliui ki he Fale Alea ʻi he paʻanga ko ia. Kapau ʻe ʻoatu e paʻanga ko ia ʻo ngāueʻaki ia he kulupu ko ē, ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe, pea toki ʻalu atu pē ia ʻo ʻomai e laʻi pepa heʻena fakamatala ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ia he fakamole. Ko ia ia ʻoku taliui ki ai ka ʻoku ʻikai ko e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe. ʻA ia ko e naʻe huʻu ʻeku fehuʻi ʻaku ia, ko e hā hoʻo ngāue te ke fakaleleiʻi ʻaki, ke taliui e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe ki he paʻanga ko ia kapau ʻoku ʻatu kia naua. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, mahalo ko e ngaahi polokalama ko ē naʻa ku fai atu ko ē naʻa hanga fakaikiiki ai. Ko ia. ʻOku ʻikai ko u siʻi tala atu ai ko ē ke hiki e vāhenga. Ko ia. Fakakaukau kapau te u ʻōfisa kolo. Ko ia. Fakakaukau kapau ko au te u ʻōfisa kolo. Fakapapālangi ki he kau ʻōfisa kolo. Ko ia. Ko e foʻi meʻa pē ia ko eni te u fai ʻa eni ʻoku ou tala atu. Ko ʻene haʻu pē ko kapau ko koe fakafofonga Fale Alea, ko hoʻo haʻu pē ko ʻoatu e ʻū lipooti. Ko ia. Hanga ʻo ʻomai e fatongia ko ia kia au. Ko ia. Hanga ʻo fakaivia au. Ko e ʻaho pē hoʻo fakaivia au ʻo ʻomai fatongia ko ia, ko e lēvolo leva ē ʻetau hanga kumi e kakai langa ngāue. Ko ia. Kapau te tau kei tipeni ai pē tautolu mei he fakafofonga, heʻikai ke lava e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe ʻo langa ha meʻa. Ko ia. ʻE Haʻunga, ko u ʻilo pē ko e retirement funds ko ē naʻa ke talanoa ki ai ko e foʻi ʻēlia lahi ia. Ka ʻoku ou sio foki ki he taimi, ka ʻoku ou ʻilo pē ka te ke lava pē ʻo kiʻi fakamaʻalaʻala mai pē, koloa pē ke tau kiʻi lave ki ai, ke mahino ki he kakai, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fehuʻi heni kuo ʻomai. Ko e talanoa ko e retirement fund ko e kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku toʻo mei heʻenau vahe. Retirement fund ʻa e kau ngāue fakapoate ʻoku toʻo mei heʻenau vahe. Ko e talanoa ki ai e retirement fund ʻa e kau lālanga mo e kau ngoue ʻi ʻuta, pea toʻo ho vāhenga kapau ʻe fili koe ke tokoni ke kamataʻaki. ʻA ia ʻoku tānaki fēfē mai ʻa e paʻanga ko ia mei he kau ngoue mo e kau lālanga? ʻIkai ke u fakakaukau ke tānaki mai ha paʻanga. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻIkai ke u fakakaukau au ke, he ko e foʻi fakakaukau ko ē, ʻo e ʻuhinga ko ē, ʻeku faʻu e foʻi fakakaukau. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ke tānaki mai ha paʻanga. Ē? Ko e ʻuhinga foki ʻa e toʻo ko ē, ʻa e paʻanga ko ē, ki he kakai ko ē ʻoku nau ngāue ki he puleʻanga, ko e ʻuhinga ko honau ivi. Ko ia. Sylvester, ʻe fēfē leva e ivi ʻa siʻi kāinga ko ē naʻa nau fakamāketi mo tō e ngoue. Te tau hanga fakamahuʻingaʻi fēfē ʻi honau ivi, he ko nautolu ʻoku nau fafanga e puleʻanga ʻi ʻAmelika ni, ka strike ʻa e kau faama, Ko ia. ko ʻene tuʻu ia e moʻui. Ko e ʻuhinga e retirement fund ʻa e kakai ko ē ʻoku nau ngāue ki he puleʻanga ko honau ivi ia naʻe ngāueʻaki. Ko e poini ko ē ʻaʻaku, ko e siʻi ivi ko ē ʻeku faʻē, mo ʻeku tangataʻeiki he kupenga. Pea ʻoku ou fie tānaki atu ai. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko ʻeku hanga teke ko ē ke fakamālohia e kolo mo e fāmili. ʻOku ke ʻilo e ngāue pē ko ē ʻa e tamai ko ē ke tauhi hono fāmili, ʻoku totonu ke ʻi ai ʻene retirement ʻana ki ai. Who knows, he's raising the next prime minister. Ko ia. Ko hai ʻoku ne ʻilo. Pea ʻoku pehē ʻeku hanga ko ē ʻo tuku atu ʻeku vāhenga he foʻi taʻu ʻe fā. Ko ia. He ʻoku mahino kiate au hono faingataʻa e foʻi fakakaukau ko eni. Ka te u tala atu ʻe Sylvester, mau nofo ko ē ʻi Alaska ni, hangē pē ko ia mahalo ʻoku mou fanongo pē. We do have permanent fund. Ko ia. Mei he lolo. Pea ko e foʻi fakakaukau ko ia, ʻoku hoko ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga au ia ke ʻuhinga pē au ia ke fakahoungaʻi. Pea fakaʻilongaʻi ko e kakai ko ē naʻa nau ngoue mo toutai, naʻa nau ngāue mo nautolu ki he puleʻanga. He ko e ʻalu ko ē e tangata ko ē ʻo ngāue ko e kalake fakamaauʻanga, pea ʻalu ko ē mei he Mōnite ki he Falaite, ke tokonaki, ʻoku ne siʻi meʻa atu ki māketi ʻo fakatau mai e foʻi meʻakai ke kai. Ko ia. Ko e siʻi kāinga ia ko ē ʻoku ou fakakaukauʻi, ke ʻai ʻa e foʻi permanent fund ia ko ē, at least ki he vāhenga ko ē vahe 16. Ke u fakapapauʻi he ʻoku ou ʻilo pē Sylvester, Ko ia. ʻe lava pē ke mafulifuli ʻa e puleʻanga mo ʻenau fakakaukauʻi he meʻa ʻoku hoko he taimi ni. Ka ʻoku ou fiemaʻu ia ʻe au ʻa e foʻi meʻa ko ia ʻi he vāhenga 16 ke tuʻu maʻu ia. Pea fakaivia. Ko ia. Ko e, ʻoku ou fakaʻofoʻofa ʻaupito, ko e foʻi fehuʻi fakaʻosi pē eni ʻaʻaku te u ʻoatu. Pea kātaki pē, ko ʻeku fehuʻi pē, ko ʻeku feinga pē au ke fakamaʻalaʻala ki heʻetau audience ʻoku nau fanongo. Mo nautolu ke te nau fanongo mai ki he ngaahi polisī ko eni. Ko ʻeku talanoa eni ki he foʻi retirement fund. ʻA ia leva ko e meʻa ko ē ʻe ʻākiu ai e tafaʻaki ʻe taha ʻi he polisī pehē ni. Ko e kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku toʻo ʻenau tax ki heʻenau retirement fund. Ngāue poate ʻoku toʻo ʻenau tax ki he retirement fund. Ko e kau lālanga mo e kau tō ngoue ʻoku ʻikai ke tax ʻenau paʻanga ʻoku maʻu. Kae ʻoua leva ko e lēsisita ko e business ngoue pe ko e business export ki mai ki muli. ʻA ia leva ko ʻene tuʻu ko ia, ʻoku ʻikai ke toʻo hanau tax ʻanautolu ia ʻi he taimi ʻoku maʻu ai e fua ʻenau ngoue. Pea ʻoku ke tala mai he ʻoku ʻikai ke ke fakaʻamu ke te toʻo ha paʻanga mei ai. Ko e vāhenga ko e Fale Alea ʻoku 60,000 pē ki he 80,000 ʻi he taʻu. ʻA ia he ʻikai ke lava he vāhenga ia ke ne fua e polisī ko ia. Ka kuo pau ke hanga he puleʻanga ʻo fund ʻa e foʻi fakakaukau ko eni. ʻA ia ko hoʻo fakakaukau te ke hanga, ka ke ʻalu ki Fale Alea, te ke push ʻa Fale Alea, ke nau hanga ʻo fakapaʻanga ʻa e foʻi fakakaukau ko eni retirement ki he kau. Ko e meʻa lelei he ngoue kakai kotoa pē ʻi Tonga kotoa, ʻikai ko Vavaʻu 16 pē. Pea ko e faʻahinga polisī pehē ni foki ia, he ʻikai ke lava ia ko e polisī pē eni ʻa Vavaʻu 16. Kuo pau ko ʻene fokotuʻu pē, ko e polisī ia ʻa Tonga. Kātoa ʻe pehē kātoa. ʻA ia leva ko e taumuʻa te ke push ʻi Fale Alea, ke fakapaʻanga he puleʻanga he patiseti ʻa e foʻi retirement fund ko eni ki he kau ngoue mo e tō lālanga. ʻOku tonu ʻeku maʻu ai ke ke fakamaʻalaʻala mai pē ki he kāinga. ʻIo, eventually, ʻoku ou loto ke hoko ʻa Vavaʻu 16 ko e mōtolo ia. Ko ia. Mālie. Ka ʻoku ʻikai ke look forward au ia ki he puleʻanga ke ne fund eni. Ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku mau kole Sylvester ki he kāinga Tonga. Ko e resources kimautolu e puleʻanga. Mālō. Fakaʻaongaʻi kimautolu. ʻI he uike ua kuo mahili atu, naʻa tau sio ai ki hono tānaki e 1 miliona ʻi he kava ʻaitolo. In 2 weeks. Moʻoni. ʻOku ʻikai ke u sio au ia ki he puleʻanga te nau jump in right away. Ko ia. Te u kumi ʻe au e ngaahi fani kotoa ko eni, he ko e tāketi ki au ko e taʻu ʻe taha, 1 miliona e fani ko eni. Ki he taʻu ʻe fā, ʻoku tangutu e foʻi 1 miliona ʻi he fani ko eni. Mālō. Pea ʻoku ou tala atu ʻe Sylvester mālie. He ʻoku ʻikai ko e kau ngoue pē. Ko hoʻo taʻu 65 pē ʻi he vāhenga 16, kuo ʻoatu ho kiʻi vahe ʻau. On top ʻi he meʻa ko eni fakahoko ko ē ʻe he puleʻanga he taimi ni, ʻoku ou fakamālō ai. Ka ʻoku ʻikai ke u hanga ʻe au ʻo tāketiʻi ko e kau ngoue pē kātaki fakamolemole. Ko ia. Ko ʻene taʻu 65 pē ha tokotaha ke retirement ʻi he vāhenga 16, tatau ai pē pe naʻa ke ngāue ki he puleʻanga pe naʻa ke ngāue ki ai. Kuo pau ke ke vahe koe he foʻi retirement fund ko eni. Ka ʻoku ou fiemaʻu ke keuli ʻa e kau ngoue. Pea ko e hoko atu ko ē ai, te mau toki kapau ʻe loto e vāhenga ke u ʻalu ki loto. Te u pusi leva ki he foʻi meʻa ko ia. Ka ko e meʻa ʻoku ou kole ʻe Sylvester ke mou sio ki ai. Fakaʻaongaʻi e resources ko eni ʻoku mau ʻalu atu mo ia. Moʻoni. Ko e mālō ʻaupito, ko e meʻa mahuʻinga ia ke fakatokangaʻi hotau kāinga. Ko mou kātoa kimoutolu ko eni ʻoku mou kanititeiti, ʻoku ʻi ai hoʻomou ngaahi resources lahi ʻaupito ʻe tokoni ʻaupito ia ki Tonga pea mo e ʻekonōmika. Tautautefito ki he ngaahi vāhenga ʻoku mou ngāue ki ai, pea ʻe lava pē ke monūʻia ai mo Tonga. ʻE kau tangata, ko e lava ia ʻa ʻeku fakatalanoa ʻatu ʻaku mo e fehuʻi, ke langolango pē ki he polokalama ʻoku tau fai. Ka te u tuku atu e faingamālie ko eni kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku mou fie fakamāʻopoʻopo mai, pea kimuʻa ke tau māvae. Mai fakamālie ko eni kia au, Sylvester. ʻIo, Tēvita, mālō tau. ʻUluaki, ko ʻeku lea atu ko eni, manatuʻi ko e fakafofonga au. Ko ia. Ko ʻeku lea atu au ko eni, ko au ko e ʻeiki vaka eni ʻo e ʻIka ʻa e Vakai. Ko ia. Pea mo ko ʻeku kapiteni leva ko Maumalanga. Pea ko e kau fakafofonga ko eni, ko ʻenau mānava ʻoku ma pukepuke ʻe maua. Ko e kiʻi monomono ʻoku fai atu. Ko ia. Mo e fehuʻi ʻoku pehē, pe ʻoku meʻa ni, ko e lava pē ki Fale Alea, pea lava e ngaahi meʻa ko eni. ʻIkai ke lava fai tuʻa. ʻOku ou tui pē lava pē fai tuʻa. Ka heʻikai ke pehē ke mālohi tatau, pe ngeia tatau e meʻa ʻoku fai tuʻa, mo hono ʻave ko ē ki he uho ko ē ʻo e puleʻanga. Ko ia. Neongo ai pē pe ʻoku fēfē anga e tuʻu hotau puleʻanga. Ka ko e nima mālohi ia ki hono langa ko ē ʻa Tonga, hotau puleʻanga. ʻOku ʻikai ke u ʻamanaki ke meʻa atu ʻemau kau feinga fakafofonga, ke nau ʻalu atu nautolu ia mo hanau puleʻanga makehe. Ko ia. Ko e fakaʻamu ke nau ʻalu atu pē ʻo taliui ki he puleʻanga ko ē kuo loto e kakai ke nau fai ko hono tokangaʻi ʻo e fonua. Ka sino e meʻa, ke ongoʻi ʻe he fonua, Ko ia. ko e feinga tokoni ko ē ʻoku fai atu, ko honau ivi, pea ko e tolonga ange ko ē ʻa e ivi ngāue ko ia, ko ʻenau tokonia ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ē ʻoku fai atu. Ko ia. Pea ko e fakatātā ki heni. Ko e meʻa ko ē ʻoku lave ki ai ʻa Mateitalo ki he ʻalu ko ē e kau vaivai, pe ko e ʻalu ko ē e kau ʻAmelika ko ē ke nofo ko ē kapau ʻe ō ki Tonga. Ko ia. Heʻikai ke lava ʻe he ʻIkale Vakai ia ʻo fai e ngaahi meʻa fekauʻaki pea mo e moʻui. Hangē ko e meʻa fakafaitoʻo. Ko e meʻa lahi ia. ʻOku fiemaʻu foki ʻo ʻoatu e kakai ko ia ʻo nau lava ʻo moʻui. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke nau ō atu pē ʻo uike taha pea nau puke nautolu, ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa ke faitoʻo ʻaki, pea nau siʻi mālōlō nautolu heʻenau ō ki Tonga. Ko ia. Ka ko e faingamālie ko ē ʻe hū ʻa Mateitalo ko ē ki Fale Alea, ʻoku ʻalu atu leva ia pea mo e ngaahi concern ko eni, fakataha pea mo e sio ʻa e puleʻanga ʻi he Fale Alea, ki he ngaahi meʻa moʻoni kuo pau ke tau fesiofaki ai. Ko ia. Pea ʻe lava leva ke nau address ko e hā e meʻa ʻe lava ke fai ai ha fetākinima ʻa e hala fakakavakava ko eni mei ʻAmelika ki Tonga, ke ʻilo e foʻi solution lelei taha, kae lava ke flow lelei ʻa e foʻi process ko eni, kae aʻusia e taumuʻa ʻoku fai ki ai e meʻa. Ko e meʻa ʻoku ou hū atu ai he meʻa ko ia, ʻuhinga ke fakapapau. Ko hono fakapapauʻiʻanga, ʻa hono malu, mo ʻene lelei, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha hanu, ʻikai ke ʻi ai ha loto mamahi. Ko e hū ki he puleʻanga, pea nau ngāueʻi ai. Nau fakakaukauʻi ai, ko e hā e meʻa lelei taha ko ia. Ki he foʻi fakakaukau, pea ʻikai ke ngata pē, ki he foʻi fakakaukau ke lava lelei, pea ke ola monū ki Tonga, pea ola monū ki he siʻi kakai ʻoku hoko ko e resource ki heʻetau finance ʻi Tonga. Ka ko e kau vaivai, pe ko e kau fieʻeveʻeva mei Tonga ʻo tauhi ʻi, I mean, mei ʻAmelika ki Tonga. Ko e foʻi meʻa ʻoku ou ʻuhinga ko ē ki ai, ka ko e foʻi meʻa lahi taha pē ʻoku ou tokanga ʻoku ou ʻilo ʻe au ia, ko e fakamamafa atu. Ko e mahuʻinga ko ē ke hū e kau tama ni ki loto, ʻoku mahuʻinga ia. Ko hono ʻuhinga, ka ʻi ai ha monū, ʻoku tonu ko e monū maʻa Tonga. Ko ia. Ko e kau fakafofonga Fale Alea ko eni, neongo ʻoku nau fakafofonga ʻi honau ngaahi vahe. Ka heʻikai ke pehē ke nau tuʻu ʻatā ʻe nautolu mei he fuʻu tefitoʻi ʻakau ko Tonga. Ko ia. He kapau ʻe moʻui pē vaʻa, ka ʻikai ke moʻui e fuʻu tefito ʻakau, ko e vave ni pē ha ngangana e ngaahi vaʻa. Ko ia ē, ka ʻoku nau ngāueʻaki e ngaahi ngāue e ngaahi vaʻa, ke fai ai hano fakakaukau, ha faʻahinga founga ʻe toe kaukau ange ai e tefito ʻo Tonga, ke fai hono tufaki e monū, koeʻuhi ko e lelei ko ē kakai ko ē fonua. Ko e anga ia ʻeku kiʻi sio atu ko ē ki he tafaʻaki ko ia, he ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fiemaʻu ko ē hotau kakai, pea ʻoku mahino kiate au ʻetau kave, ʻetau kau fakafofonga, ko hono ʻuhinga ko e ngaahi vāhenga ko ē ʻoku nau fakafofongaʻi. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu ki ai pea mo e ʻIkale Vākai, ke ʻoua naʻa fai ha pūpūlou ʻi hotau ngaahi tuliki, kae ʻikai ke manatuʻi ʻa e tefito. He ʻoku ʻikai ke u loto ke ʻi ai ha taimi ke fehangahangai ʻa e vaʻa ʻo e fuʻu ʻakau pea mo e fuʻu ʻakau. Ko e anga ia ko ē ʻoku ou sio ko ē ki ai pea ʻoku ou tui ʻi he toloaki, mo e toloaki, mo e toloaki e fakalakalaka ko eni ʻo e fetuʻutaki ko eni, ʻe ʻi ai e faʻahinga tuʻunga lelei, pea ʻi ai e faʻahinga security ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni ʻoku fai ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vahe, ʻikai ke toʻo ha, ʻoku neongo ko e kau ngoue mo e kau toutai, pea mo e kau lālanga, mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tax ʻe toʻo ʻia nautolu. Ka ʻe lava pē ke aleaʻi ha faʻahinga founga, ke lava ai ʻo fai hano sioʻi fakalūkufua ʻa e ngaahi resources ko eni, ʻo channel ia ki ha feituʻu pē taha. Pea ʻe lava leva e feituʻu taha ko ia, ʻoku ou tui au ko e meʻa lelei pea fair ʻaupito, ʻe toʻo pē haʻanau kiʻi tax. Ko hono ʻuhinga ke entitle ʻa e puleʻanga ki haʻanau retirement. Ko e tuʻu ko eni he taimi ni, neongo ko nautolu ko e resource, ka ʻoku ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toʻo haʻanau ʻinasi ki he tax ʻa e puleʻanga, ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ki hotau puleʻanga. Kae kehe pē, kae fokotuʻu ha faʻahinga organization ʻi loto, pe ko e hā ha faʻahinga founga, pe ko ha council, pe ko ha union ʻa e kau ngoue, pe ko ha union ʻa e kau lālanga, pe ko e union ʻa e kau toutai, faʻahinga founga pē. Ke lava ʻo lava control ʻenau ngaahi resources, pea lava ʻenau ngaahi resources ʻo māketi, pea ʻomai e silini ko ia ʻoku ʻi ai e faʻahinga pēseti ʻe fakakaukauʻi ʻe he kau tangata ko eni ʻi loto pea mo kinautolu ki he Fale Alea, ko e hā e founga lelei taha. Pea ʻe ongoʻi leva ʻe he tangata Tonga kotoa pē, mo e fefine Tonga kotoa pē, they are responsible for the success of Tonga. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi Tonga, they have a part to play. Kae ʻikai ke nau hoko ko ha spectator ʻo nau sio mei tafaʻaki. Ko e anga ia e sio fakalūkufua ko ē ki ai, pea ʻoku ou ʻamanaki ʻe hoko e kau tangata ko eni, pea mo ʻenau ngaahi fakaʻamu, pea mo e ngaahi vīsone, ke ō ki loto, ke fai hono fakamaʻalaʻala mo hono fakafaingofua, kae tauʻatāina ʻenau ngāue, pea ʻoku ou tui ko e taimi ko ē ʻe tauʻatāina ange ai, maʻa e matavai. Ko e maʻa ko ē e matavai, ko ʻene tafe mai, ʻoku inu vai melie e kakai kotoa e fonua. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau tefitoʻi mahuʻinga, ko ʻetau tefitoʻi taumuʻa ia, ke lelei ʻa Tonga he meʻa kotoa pē. ʻOku sai ke u feʻunga ai, mo e kiʻi monamona ko ia. Mālō ʻaupito, ʻe Tēvita. Taolo, ʻoku toe ʻi ai haʻo toe fakamāʻopoʻopo mai? ʻIo, Sylvester. Mālō. ʻOku ou lave atu pē ki he meʻa naʻe laveʻi mai ʻe Haʻunga ʻanenai. Ko e ʻuhinga ne u koloaʻia ʻaupito ʻaupito ʻi he mātaʻia ʻa e ola ko ia ʻo e ikuna kāfakafa naʻe hoko he kāinga ʻo Havea ʻi he silapelua, ʻi he ngaahi ʻaho siʻi kuo hili ange. Ko ia. ʻOku ou tui ko e taha eni ha meʻa ʻoku te tāʻimālie ai ʻi heʻete tokangaʻi. Ko e fiefia mo e ngaahi taumuʻa ngāue ko eni naʻe makatuʻunga ia mei he ngāue fakataha ʻa e kakai fakalūkufua, ʻikai ke ngata pē ʻi Haʻateiho, pea mo e kāinga Haʻateiho ko ia ʻi Tonga, ka kinautolu ko ia ʻa ia ʻoku nau takamuli. Ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e ivi ko ia, Sylvester, ʻoku ʻomi pē ia ki he ʻIkale Vākai, ko e ngaahi meʻa eni ʻa ia, ko e ngaahi ivi ia ʻa ia ʻoku mau tui ki ai, ko e ivi ʻo e ngāue fakataha, ʻoku ne lava ke hiki e moʻunga, mei he mōmoa ki he moana, pe mei he moana ki he mōmoa. ʻOfa atu Sylvester, pea mo e polokalama fakaʻofoʻofa ʻo e efiafi ni, ʻoku ou fakamālō atu kia Tēvita ʻi heʻene hanga fakamaʻalaʻala mai ʻa e ngaahi ʻū meʻa ʻa ia naʻa ku fakatalanoa ki ai. ʻE foki mau malanga, Siua pea mo Haʻunga. Mālō ʻaupito. Tatau atu. Mālō ʻaupito, Mataʻi Taolo. ʻE Siua, ʻoku. ʻIo, Sylvester, ko e kiʻi tānaki nounou atu pē eni ia. Ko ia. Fakamālō atu Tēvita, pea ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo fakaʻosi ʻe fai pē ia ʻe maʻu. Ka ʻoku kiʻi fakamāʻopoʻopo atu. He ʻoku māfana hoku loto he meʻa naʻe lave ki ai e fakafofonga ʻo Vavaʻu 10, hangē pē ko e meʻa naʻa ke meʻa ki ai. Mālō. Fuoloa e nofo ʻa Vavaʻu 10 fakaʻamu ki ha taha pehē. Sylvester, ko au te u talaange ʻi loto Fale Alea, he kuo hoko ko e fakafofonga. ʻOua te mou ʻomai moutolu e 25000, pe ko e ua kilu fiha kiate au. Ko ia. He ʻoku ʻi ai ʻetau minisitā paʻanga. Tuku he minisitā paʻanga. Ko ia. Tuku kiate au ke u ʻalu ki hoku kāinga, ko e hā ʻenau fiemaʻu ʻi ke fakahoko ʻo fakatatau mo e foʻi fatongia ko eni. Ko ia. Naʻe ʻi ai e kiʻi polokalama naʻe fakaafeʻi mai au ʻanenai, naʻa ku polokalama ai meimei foʻi miniti ʻe 45. Naʻe fehuʻi hangatonu mai ai he tangata mei ʻOʻua. Ko ia. Ko ʻenau palopalema pea nau laveʻi pē ʻe au e palopalema ko ia, ko e Vaitupu. ʻA ia ko ʻOʻua, Matuku, mo Fotuhaʻa. Mou ʻiloʻi kapau ko e foʻi 250,000 pe ko e 225,000. Ko ia. Talu meia Feleti Sevele ʻo aʻu mai eni ki he palēmia ʻo e ʻaho ni, Palēmia Pōhiva Tuʻiʻonetoa, tapu pē mo ia. ʻIloʻi kapau ko e foʻi 250,000, ko e foʻi paʻanga ia talu meia Feleti Sevele ʻo aʻu mai ki he palēmia lolotonga ni. Ko e mīsini Vaitupu ia ʻoku ngaohi atu mei tahi. Lava kotoa ai e ʻū vahe kātoa ko eni ʻo Haʻapai 13. ʻE toe lava atu ai mo Nomukaiki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai ia ʻe nofo ai. Ko ia. Toe lava atu ai mo Fetoa ia ʻo hanga atu ki Haʻafeva, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe nofo ai. Toe lava ai mo e kiʻi motu ʻo Putuputua ʻoku hanga mai ki Matuku, ʻo lava mo Matuku. Toe lava ai pē mo e kiʻi motu ia mo e foʻi lua ʻoku hanga atu ki Fotuhaʻa. Sio ki he foʻi lelei ʻe talaange ko ē he tangata ko ē ʻoku fakafofonga, ʻe Siua Taufa, ki he palēmia ʻo e ʻaho ko ia. Palēmia, fakamolemole atu ʻEiki Sea. Tuku pē muʻa e paʻanga hoku vāhenga ke u ʻalu ki heʻeku vāhenga. Talanoa mo nautolu, ʻomai ʻenau fiemaʻu vivili, pea ke hanga fikaʻi mai e patiseti ko ē ʻo e meʻa ko ē. ʻOmai e paʻanga ke u ʻalu mo ia, fakatau e meʻa ko ē, ko e toenga ko ē maʻa paʻanga. Pea haʻu mo e ʻū lisiti ʻo pehē mai ko e Fakamole naʻe ʻomai ena, ke ʻomai ʻe koe ʻa e 1 kilu, ka ko e fakamole kātoa eni kuo ʻosi ʻū meʻa ia, naʻe feʻunga pē ia mo e 80,000. Sio ki heʻene nounou ʻa e foʻi lipooti, hē? Ko e kiʻi fakahā fakaʻosi, Sylvester, ko e kole fakahangatonu pē eni ia ki Haʻapai 13. Ki hoku kāinga. Haʻapai 13. ʻOku ou kole fakamātoato kiate kimoutolu, mei he takele hoku loto. ʻOua te tau fehuʻi ʻo pehē, ko e taumuʻa ngāue ko ena he ʻikai ke lava ʻo fakahoko, he ko e taumuʻa ngāue eni ʻe fiha, mo e ʻikai pē ke hoko. Haʻapai 13, tau pehē muʻa. Ko e hā te tau fai, ke tokonia ngaahi taumuʻa ngāue ko eni, ke hoko e misi, ʻo ʻikai ke toe misi, ka ko ha misi ʻoku hoko, ko e foʻi moʻoni, leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō ʻaupito Siua, ʻe Haʻunga, ʻoku ʻoatu e faingamālie ko eni maʻau. Mālō, ko e Sylvester, ʻoku ou fie fakamamafaʻi pē au ia fakalūkufua. Mālō. ʻA ʻeku tui ko ē ki hono monomono sisitemi kiate au ia. Hono fakaivia ko ē ʻōfisa kolo. Mālō. Pule fakavahe ke ʻave ki ai hono fatongia ka nau lava taliui ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Mou manatuʻi ange ʻa e ʻuhinga naʻe tupu mai ai ʻa e 250,000 ki tuʻa. Mou manatuʻi ange kimuʻa ai naʻe fakahoko pē he puleʻanga ia e ngaahi ngāue. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu atu ai ko ē fakafofonga ia ʻo lipooti atu, ʻoku hala ia mo e meʻa ʻoku hanga he puleʻanga ngaahi ʻo fakahoko, pea tupu mei ai hono tuku mai ki tuʻa. Ka ʻoku ou kei tala atu pē, kei kole atu pē, ʻe Sylvester, kātaki. Mālō. ʻAve pē sēniti ke aʻu ki he ʻuhinga ko ena. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko ena ʻe ʻomai ai ko e ʻuhinga, ko e kehe ʻa e fakakaukau mo e meʻa naʻe fiemaʻu he kolo mo e vāhenga, pea mei he meʻa naʻe fai he puleʻanga. Fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa ia he taimi ni, kiate au ia kapau ʻe maʻu ʻa e tāpuaki ko ē ke fakafofongaʻi e vāhenga 16. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ʻiate au ia, ʻa e ngaahi lipooti pea mo ʻeku ngāue vāofi, pea mo e foʻi puleʻanga ko ia, ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe. Mālō, Sylvester. Mālō ʻaupito. Haʻunga ʻe Fakamalanga, ko e faingamālie eni maʻau. ʻOi, mo e kāinga, ʻoku mau fakamālō atu ʻaupito ʻaupito ʻi he tuku homou taimi ke mou fanongo ki he kau tangata ʻoku nau pole ke nau ʻafeʻi atu ʻa e ngaahi monūʻia ʻo ʻAmelika ke fakaʻinasi ʻaki ʻa Tonga. ʻOku mau fakaʻamu pē ke maʻu ha tāpuaki makehe ʻi he ngaahi loto fale kotoa pē ʻo e Tonga kotoa pē. Mo langa ha fakaʻamu ʻi he ngaahi loto fale ke tau maʻu ha feʻofoʻofani. He ko e meʻa ia te ne hanga ʻo fakatupu ʻetau ngāue fakataha, ke tau kauala hotau fonua, ʻetau ngāue pea mo e kau fakafofonga Fale Alea. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha sitepu ia ke kaka ai e fakalakalaka. Te ne hanga ʻo fakauouaʻi ʻa e loto fakatōkilalo, ʻa e ʻofa he fonua, ʻa e ʻofa ʻi he tokotaha ʻe taha, tautautefito ki he masiva e fonua. Tangataʻi fonua Tonga, ko e ʻaho eni ke tau langa ai hotau fonua, kae fakatatau ʻa e meʻa kotokotoa pē pea mo e fili te tau fai. Kuo mou fanongoa ʻa Mateitalo Mahuʻinga, ko e ngaahi kaveinga ngāue ke tāfea ai ʻa Tonga ʻi he tuʻunga fakaʻekonōmika, ke monūʻia ai e ngaahi loto fale kotokotoa pē. Kuo mou fanongoa ʻa Siua Taufa mo e ngaahi solovaʻanga ʻo e palopalema kotokotoa pē ʻo Haʻapai 13. Mou fanongoa ʻa Haʻunga Fīnaukioa mo e taukaveʻi ʻa e ngāue kātoa ʻa e fonua, he ko ʻene lave pē ʻa e ʻōfisa kolo, pea mo e pule fakavahe, pea mo e kakai ʻo e fonua, ko e tokolahi ange ia ʻa e langa fonua ʻi he fonua ko Tonga. ʻOku mau ʻofa lahi atu, talamonū atu, fakatauange ke tāpuekina ʻa e ngaahi loto fale kotoa pē, tautautefito ki siʻi fānau ako pea mo e ngaahi feinga ʻoku fai, kae ʻumaʻā e ngaahi tōʻonga ʻa e ngaahi faʻē, mo e feinga fakautumauku ʻa e ngaahi tamai ʻo e loto fale kotoa pē. Silivesitā Tonga, mau fakamālō atu. Tauange ke tāpuekina koe pea mo e fāmili, pea mo e ngāue ʻoku fai, ko ʻemau lotu ia. Ko ia ʻemau fakamālō, ʻoku mau fai atu leveleva malanga ʻe tau atu. Mālō ʻaupito, kāinga, ko e lava ia ʻetau polokalama ko ia, ʻIkale Vakai ʻi he ʻUnivēsi, ki he efiafi ni, ki he uike ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ʻi hoʻomou nofoʻi mai ʻetau polokalama, fakamālō atu ki he ngaahi fehuʻi kotoa pē kuo mou hanga ʻo ʻomai, ke tokoni, ki hono fakamaʻalaʻala e ngaahi kaveinga ko ia kuo ʻoatu ʻi he efiafi ni. Ka hangē ko e lau, ʻoua naʻa mou fakasiosio kehe pea mei he ngaahi polokalama ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi talanoa mahuʻinga ʻaupito ʻe ʻinasi ai, ʻikai ke ngata he monūʻia e fāmili, monūʻia e kolo, vāhenga, kae monūʻia kotoa pē ʻa Tonga. ʻI he ngaahi talanoa lelei mo fakamāfana ko eni kuo ʻomai he kau tangata, pea mei he timi ko eni, mei he ʻIkale Vakai ʻi he ʻUnivēsi. Mau tatau atu he pō ni, pea mou poʻuli ā, fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu, fakamolemole pē kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi lea te mau ngāueʻaki ke fakamātatuʻa. Tau toki felōngoaki ʻi he polokalama tatau pē ʻi he uike kahaʻu, mou poʻuli ā.